Ahoj, vítám vás u novýho rozkecána, klasicky vás zdraví úder na dvojce Vilko a Práža, ahoj. Čauko. No a stejně jako každý týden, taky tentokrát budeme rozepírat spoustu tém, spoustu věcí, které se staly tenhle týden nebo ve fotbalovém světě, ale zároveň ještě než se k tomu dostaneme, tak hledáme pořád střihače na MMA netradičně. Už máme připravený videa na MMA, už máme prostě připravený content, který tam chceme dělat, nebo na kterým bychom chtěli pracovat, ale potřebujeme střihače. Takže pokud nám chceš střihat, tak napiš Vilkovi na e-mail. Vilko, jak máš přesně ten e-mail? vilkovskitv@gmail.com. Yes, doufám, že to dáme do popisku, nebo do komentáře, zabudeme, nebo někam. Yes. A ty zkus, když to budeš připínat s komentářem, tak to zkus tam, a já když budu psát popisek, tak to zkusím dát tam. Jo. A jeden z nás by to mohl zvládnout. Mohl, snad. A když ne, tak třeba to poslechne Gabča a třeba to tam dá ona. Gabča, keď to náhodou počúvaš, tak pripni tam komentár ty. Yes, to by bylo možná větší pravděpodobnost, že to neposereš jak my. Takže pokud vás jako baví MMA a umíte střihat, tak se nám určitě jako ozvěte, protože těch střihačů budeme potřebovat víc, teďka testujeme 2, ale budeme určitě hledat další, takže nám dejte vědět, a zároveň pokud vás baví MMA jenom koukat, sledovat, tak MMA netradičně najdete nové na YouTube a budeme rádi, když nám tam dáte odběr. Pomalinku s tím začínáme a budou tam budou tam vlastně jenom jako kratší videa, nějaký 8 až 12 minutový věci. Takže tak, jdem na rozkecáno, Vilko, pojď asi projít témata, který dneska budeme řešit. Máme tu 13 tém s tým, že vlastne nejakú tému asi preskočíme, lebo máme tam o prezidentovi Barcelony niečo, čo budeme rozoberať vlastne v sobotu s Honzom, tak tomu sa nebudeme aj tak nejako špeciálne venovať, a nejaké otázky na Instagrame, s nami baterka vydrží. Takže máme tu United, máme tu Rangers, ktoré vyhral titul, máme tu Ibru, Tomika Millera, Václíka, Buffona, Inter, ktorý stále dlží peniaze. Ďalej tu máme Ezila, našu klasiku, Andyho Robertsona, majstrovstva sveta 2022, no a mimochodom Jesse Lingard dával opäť teraz gól. Yes, ja som to videl. Druhej nebo první? Prvý iba, aspoň dúfam, lebo keď máme pol hodinu offline, tak možno ich dal aj 2. Ne, kámo, Jesse je král. Viděl jsi jinak to hlasování, co jsem dával na Instagram? Ne. Ne? Já jsem dával na Instagram třeba 2-3 dny zpátky na fotbal netradičně, tak jsem dával, a protože bylo hlasování o hráče měsíce. To jsem viděl, jasné. Yes, no tak a furt to běží? Asi ano, ještě není vylosované. Yes, hele, pokud koukáte na tenhle podcast, což koukáte, když to slyšíte, tak normálně běžte na web Premier League a tam můžete hlasovat za hráče měsíce. Já bych vám řekl, že to dám do popisku, ale 100% se na to zapomene, takže to ani říkat nebudu. Ale když najdete na web Premier League, tak tam můžete dát Player of the Month a dejte tam Jesseho Lingarda. Já jsem to dával už na Instagram, kde jsme vlastně lidi hecovali na to, aby tam dali Jesseho Lingarda, a označovali nás vlastně na stories na Instagramu. Takže klidně, když to přidáte, tak nás klidně označte na stories na Instagramu, my to budeme přesdělovat zase zpátky, ale prostě na konci, nebo až se to bude vyhlašovat, nevím, kdy se to přesně vyhlašuje, tak chci vidět Lingarda, jak drží tu sošku pro hráče měsíce. Musíme mu pomoct, já to prostě chci vidět. Takže pojďme mu pomoct, není to žádná kampaň, nic, ale prostě pojďme Lingardovi zařídit, že bude hráč měsíce, prostě tam Česká republika ty hlasy musí ovládnout. Já věřím, že něco podobného se děje i v jiných koutech světa a že takhle jiný influencer prostě nabádá svoje fanoušky, aby to Jesse vyhrál, protože si myslím, že všichni chtějí Jesseho, aby to vyhrál. Všichni do jednoho. Je to tak, Jesse je neskutočný. Každopádně Manchester United ovládol mestské derby aj bez Jesseho Lingarda. No a Guardiola to vidí inak, podľa neho slov si prehru nezaslúžili, takže Guardiolovi zverenci v 185. mestskom derby proti United a City vlastne v tomto zápase utrpeli prvú prehru po 28 zápasoch vo všetkých súťažiach, brutálna séria City. Náskok lídra pred rivalom sa tak stenčil na 11 bodov, čo je stále aj tak veľmi pohodlný náskok, no a Guardiola rozpráva. Nezaslúžili sme si prehrať. Minulý víkend sme pri víťazstve nad West Hamom podali oveľa horší výkon. Možno vtedy sme mali prehrať. Proti United sme neboli dostatočne dobrí pred bránkou súpera. Naši útočníci rozhodne neodhrali brilantný zápas. United triumfoval po 2 bezgólových remízach z Chelsea a Crystal Palace a natiahol ligovú sériu bez prehry na ihriskách súperov na 22 duelov. Ak zvíťazíte na ihrisku súpera 2-0, udržíte si čisté konto a podáte taký výkon, aký sme predvedli my, môžete byť spokojní. No City je v tabuľke stále dostatočne vzdialené, aby sme mohli pomýšľať na to, že ich chytíme, poznamenal tréner Ole Gunnar Solskjaer. Potrebujeme sa zlepšiť ešte v toľkých veciach, najmä hrať konzistentnejšie. City majú pred nami 11-bodový náskok, čaká nás ešte dlhá cesta, ak to chceme zmazať. Potrebujeme sa koncentrovať najmä na naše výsledky a byť ako Manchester United lepšími. Cítim však, že sme sa ako mužstvo za uplynulých 12, 13 či 16 mesiacov posunuli. 12, 13, 16 strieľame len tak. Matrikáš Solskjaer. Hlavne asi tých 12. Súhlasím s tým, že útočníci City nehali veľmi dobrý zápas. Ja stále nechápem, prečo Guardiola dáva na toho Wan-Bissaku, toho Sterlinga. Keď mi toto niekto vysvetlí, yes. Ten borec musí mať traumu z toho Wan-Bissaku. Veď to je neuveriteľné, ako ho ten hráč pravidelne ničí, ale že pravidelne každý zápas Sterling nemá na Wan-Bissaku, absolútne cez neho. Ja si nepamätám, kedy by som videl takúto dominanciu obrancu proti hráčovi pravidelne v každom zápase. Kámo, to nevím, no. Jednu chvíli to byl Varane na Messiho, to si pamatuju, že ono fakt jako ničil Varane úplně. Ale to už je dlouho, to už je hodně dlouho. To byly úplně první zápasy Varana v Realu, nebo... Aha, no, jedny z prvních, a že Messi tam nedával góly? Kámo, ne, ale on ho úplně ničil. Já nevím, jestli to nebyl jeho, no asi jeho úplně první zápas to nebyl Varana, ale byl to fakt takový, že on moc nenastupoval a pak právě myslím, že se zranil buď Pepe nebo Ramos a on nastoupil. Myslím, že Pepe se zranil a on nastoupil právě na Messiho a úplně ho zničil, že byl fakt hráč zápasu, že úplně jako, že fakt tam měl několik zákroků a to bylo, a tohle se dělo třeba 2-3 zápasy takhle proti Barceloně, no. Tak by se má těch zápasů viacej? No jasný, no to jako nebylo to, že by to bylo 10 zápasů, to ne, ale byly to fakt 2-3, možná i 4 zápasy, ve kterých byl Varane fakt jako jeden z nejlepších na hřišti a Messiho jako úplně ničil a z toho byl všichni hotový, že Messi právě naopak vždycky obránce Realu úplně deptal, že jo. Ale samozrejme dôležité víťazstvo United, samozrejme nie v boji o titul, o tom už nikto ani nesníva, ale 54 bodov, 28 zápasov, West Ham ak vyhrá, tak môže mať 51 a proste dôležité víťazstvo na tom na top 4. Proste určite, poraziť City, určite. Brutálna vec, čiže z tohto pohľadu skvelá správa a myslím si, že United by to už pokašľať nemuseli. Tú top 4, ako to by bol obrovský fail, ak by to pokašľali za mňa už. Jako on ten náskok, ale kámo, není zase tak velký. Když Everton vyhraje, tak mají 49, to je prostě 5 bodů náskok jenom. To je furt nic, to jsou 2 zápasy. Jako vím, že je to také těsné, ale kůrník šopa, tomu Evertonu no, jako samozřejmě by samozřejmě jako neměli, že jo, ale furt je to... Jako třeba na Liverpoolu už je to 11 bodů, to je fakt raketa, ty vole. Ako Liverpoolu, oni jsou akože riadně v prdeli. Tam oni, Evropská liga může být problém. No jasný, no. Oni jako teďka s kým to prohrají s Brightonem včera, nebo kdo to byl? S Fulhamom. No s Fulhamem vlastně. Ty piču, to prostě. Kámo, ich forma posledné zápasy. Prehra s Brightonom, prehra so City, prehra s Leicesterom, prehra s Evertonom, výhra so Sheffieldom, prehra s Chelsea, prehra s Fulhamom. Kámo, to máš 7 zápasov, 6 prehier. Vy toľko v celom minulom roku neprehrali. Alebo v minulé sezóně. No jasný, no. To je jako úplně šílený, kámo. Jako prohrát jako s Fulhamem je fakt jako šílený úplně. Jako víš, že to, že prohráli Everton, Leicester, City, Chelsea, jako samozřejmě by neměli prohrát všechno, ale jsou taky zápasy, kde si řekneš, ty týmy prostě jsou jako dobrý. Ale kámo, Fulham... Ako Fulham sa brutálně zlepšuje. Za mě ani nezostupia. Já se právě obávám o ten Brighton, že zostupí. Fulham nezostupí. Kámo, Brighton nemůže jít dolů. Za mňa pôjde Brighton. Seriózne. Už Fulham dlhšie registrujem idú hore. Oni to proste začali hrať na tie protiútoky, zmenil Parker herný štýl. Ja viem, sme sa o tom bavili minulé. Že fakt hrajú zaujímavo, vychádza im to a body získavajú pravidelne. Ak sa pozrieš na formu Fulhamu, výhra, prehra, remíza, výhra, remíza, výhra, remíza, prehra. To nie sú zlé výsledky, keď sa bavíme o poslednom týme, ale ten Brighton... Zase teraz 3 prehry po sebe, remíza. Nie je to dobrá forma pre ten Brighton a ani Newcastle. A o nich sa možno, ani nie tak, že bojím, ale oni sú taktiež akože kvalitne v prdeli. No, ale to už dlhodobo. To je už dlhodobo. No, Newcastle klidně ať sestoupí, ale Brighton nesmí. Ja si neviem predstaviť, čo by sa stalo, ak by Newcastle zostúpil. Kámo, tých fanúšikovia by zbúrali ten štadión, podľa mňa. V nich je taká nenávisť. No to ja. Keď pravidelne čítam tie články, lebo na Atletiku píše napríklad také blogy aj Alan Shearer napríklad. Fakt? No jasné. Okej, to je Shearer. A strašne sú frustrovaní, ale akože veľmi. A už tam boli také náznaky, že ty vole, Bruce celkom dobrý futbal a zás prehrajú, vieš. Že pár náznakov tam je a ja si osobne myslím, síce nie som veľkým fanúšikom Newcastle, skôr som taký ich kritik, že ten potenciál to mužstvo má. Proste Almiron, Saint-Maximin, v útoku máš Wilsona, máš tam Frasera, fakt šikovní futbalisti. Ten Vilok tiež nie je úplne pre Newcastle zlý hráč a podobne. Že ten potenciál... Vilko chválí Viloka, ty vole. Pozor. Pre Newcastle je to OK hráč. Do Arsenalu samozrejme nikdy nie. Samozrejme, keď si hrať Arsenal o 15. miesto, OK, môžu hrať aj s Vilokom. Ale že ten tým má potenciál, ale nie taký potenciál, že Miguel Almiron hraje doslova pravého wingbacka a je 80 metrov od superovej brány. A Saint-Maximin to isté. Jasne, ne. Čiže... Jako co koukám, kámo, tak ten Wilson je ale prostě kráva. Má 10 gólů v lize, ty vole. No a to bolo ešte... To je proste, kámo, on je úplne jinde ten borec. A on každý rok dává góly, to nechápu, ty vole. Je to tak? Čiže podľa mňa ten potenciál v tom Newcastle je, ale... Nemyslím si, že bude naplnený pod Ashlem a že bude naplnený... Kámo, nechytá Dubravka vôbec? Letos má 3 zápasy, ty vole. Dubravka bol zranený a ten Darlow chytá vynikajúco, tak tam nebol dôvod ho meniť, no. Ty pičo, okej, hustý. Ale myslím si, že nebude núdza o to, aby si našiel angažma Dubravka, takže... To taky si myslím, že náno. Veľa tímov podľa mňa bude hľadať brankára. Možno taký Southampton napríklad, uvidíme. Každopádne bolo to o United, ale tak sme nejako celo zhodnotili tú Premier League. Čo tu asi nie je téma, ešte by sme k tomu mohli, Gareth Bale. Ten, čo vystrája Gareth. Ja som si písal s fanúšikmi Spurs asi pred mesiacom, už proste napísali, že už ho odpísali. A ja vravím, že ja už som ho tiež odpísal, že to už proste nejde, akože fakt hral zle. Keď nastúpil, neurobil nič, alebo sa zranil. Fakt už ho odpísali aj fanúšikovia Spurs. Ale čo on vystrája teraz? Ty vole, prešiel mesiac a pôl a Bale úplne hovado. Ale že totálne. Ja tomu nerozumiem, čo sa s ním stalo. Ale v tom je ten futbal krásny, že proste jeden mesiac niečo sa deje a druhý mesiac je to úplne inak. Kámo, posledné jeho 2, 4, 6 zápasy v Premier League. No, akože celkovo, posledné 6 zápasy. Gól v Európskej lige. Gól opäť v Európskej lige. 2 do siete Burnley, 2 do siete Crystal Palace. To je 6 gólov za posledných 6 zápasov. Kedy dal naposledy Gareth Bale... A k tomu má ešte háčka. Kedy dal Gareth Bale 6 gólov naposledy? To si nepamätám. Kedy nastúpil do 6 zápasov po sebe, ani to si asi nepamätám. Takže... Gareth... Génia Bale ide bomby, no. Byli zpátky. A jo, to je dobře, já jsem rád a Tottenhamu to prospívá, že jo, jsou prostě teďka 6. vyhrajou a jsou 2 body za Chelsea, že jo. No právě. Která je 4. A sú zpátky kluci z Tottenhamu. Ja tiež, ako my sa z Bela niekedy akože smiali, že Géňa Bela je podobne, ale ja som bol hrozne rád, že sa vrátil do Premier League, lebo ja som vždycky tvrdil, že tam mal hrať celý svoj život. A tam mi úplne pasovalo tej Premier League, vždycky mi tam pasovalo, takže ja som rád a dúfam, že sa mu bude dariť aj naďalej. Dúfam. Snad jo, no, tak on má smlouvu ešte na rok v Reálu, takže to bude aký zajímavý, jak to dopadne. Podľa mňa ho uvoľnia zdarma. To jo, ale musel by na ním mít plát. No samozrejme, to je tiež podstatná vec. A ďalšia... A oni mu neplatí celý plát. Určite nie. A ďalšia vec je, pustí ho Real Madrid zadarmo pri takejto forme. Predstav si, že by takto pokračoval a dal by do konca sezóny, dajme tomu, ešte 10 gólov vo všetkých súťažiach. Alebo... Tak to by si ho nechali samozrejme, že jo? Tak má furt ešte na rok smlouvu. Myslíš, že by ho... No zadarmo by ho nepustili, určite. Neverím, že by si ho nechali, popravde. No kámo, nikdo ho nekoupí, ty si blázen. To s tím platem ho nikdo nemá šanci koupit. To je nemožný úplně. To by musel ísť s platem brutálne dlho, aby ho nikdo mohol koupit. Ale v něm mu bude 30, kámo. No, právě, kámo. Toto nemůžeš ani srovnávat s Chamesem vůbec. No a hlavně Chames měl třetinový plat. Myslíš, že bylo až tak na tom Chame zle? To neverím. Kámo, Chames predlžoval kontrakt určite v Reále a v Siber ako prichádzal ako aká hviezdička. No dobře, ale stejně jako více k polovinu. Nevěřím, že měl více k polovinu. Maximálně měl polovinu toho, co byl. Tak toto by som si istý nebol. Nevěřím tomu, že měl více. No. Nevím. Skúsim to, že... Kus, no. No údaj... Že kámo, byl ten plat má úplně přestřelený, že jo? No, píšu údajne, že má nejakých 692 000 € týždenne v Reále. No a neříkej mi, kámo, že má Chames. Niekde píšu, že má 600 000, proste niekde píšu 30 miliónov, niekde píšu viacej. Ja. Ja. A teraz Chames. Kámo, jestli měl Chames víc jak 3, ale jsou v tom Reálu fakt nemocný, vole. To mi neříkej. Som zvedavý, no. Spätne to bude vyhľadať náročné možno. Také, no. Ale mohli by sme to nájsť. Tu je Everton salary. Tak môžeme si pozrieť, koľko má v Evertone. No. V Evertone má 140 000 libier. V Evertone. No jasný, no. No, tak jako v Reálu měl třeba podle mě okolo 2 kil. Což by vycházelo na tu třetí. Myslíš, že len taký rozdiel medzi Evertonom a týmto? No tak to je skoro dvojnásobek, že jo, 2 kila, kámo. Tak mám tu nejaký konečne zdroj. Ten uvádza, že mal najviac plat 12 miliónov libier. To je kolik? To je nejakých 225 000 týždenne. No, tak je to, tak to je proste taková... Bale, keď mal Bale 600 údajne. No. Otázka, či toto je po zranení, pred zranením, líšia sa tie zdroje, neviem. No, ale no, akože no, je tam veľký tým pádom rozdiel. Akože markantný, určite áno. Takže právě, a teď si představ, jako kdo by ještě za Bale dal prachy a ještě mu dal tenhle plátek. Tak za mňa Bale za mňa keď chce Bale akože ešte hrávať Premier League, že nemá to úplne na saláme, ale že vidí, že teraz mu to ide a podobne. Proste musí súhlasiť s tým, že pôjde na ten plat toho Chamesa, podľa mňa. Ty si blázen, no, na 140? Ale dal by si mu viacej? Neviem, že Bale bude súhlasiť. Ty kokos, ja viem, že on nepôjde, kámo, tolik, ty si úplný šílenec. Kámo, to ne. To zase takhle ne, jako 2 kila mu někdo, 2 kila mu dá, jako. Tak OK. A i to tak bude brutálne dole. OK, ale viac mu určite nemôže dať Spurs. Kto by boli blázni. Aj keby dával góly teraz, kámo. Ale záleží. Je... No, kámo, a co když, vole, dá? A na koľko rokov mu dajú kontrakt? Na 3? Tak nejsú Arsenal, vole. Vieš, akože za mňa mu dávať... No, keď mu dajú 180, 200, tak prižmúrim oči, keď má Willian 210. Hej? Tak si poviem OK. Ale všetko viac ako 200 je už za mňa totálny úlet. Ale že brutálny. No je, no. Určite. Ono hrozne bude záležiť, jak bude hrať do konca sezóny. To si myslím, že bude rozhodnúť. A ešte tak rýchlo, keď sme pri tých platoch, že v akých číslach sa pohybuje Tottenham? Či vôbec aj 200 nie je akože úlet na Tottenham? A tam myslím, že má jenom Sony a Kane. 200 000 je strop a má ho Harry Kane a Dombele. A Sony ho má taky, kámo, on teďka prodlužoval. Neviem, ale Sony má písaný plat 140 000. Tak to je píčovina už. On prodlužoval nedávno. Maximálne teďka, na tých 200 000, kámo, keď má Kane 200 000, Bale nemôže, akože, môžu mu dať tých 200, hej? Ale nemôžu mu dať viac ako Kaneovi. No to ne, samozřejmě. Ale on teďka má víc jak Kane. Protože Tottenham mu určite mu platí nejakú časť, to je jasné, ale neplatia mu tých 600 000, hej, ktorých má. Ne, oni jako co ja som četl, tak by měli platit jako 50%. Tak to je akože potom riadna raketa stále. No jasný, no. Ale ono to právě bylo dělané s tím, že prostě chtějí zkusit ten návrat a tak dále, ale on je teďka určitě, i teďka jako v Tottenhamu určitě není placený. Ale nemůže tak ostať na ďalšie 2 roky. Ako ja byť Kane, tak potom požadujem taký plat, že konec. No jasně. Ale ono to je, víš co, ono to je hodně způsobený, nebo je to podobný příklad jako Coutinho v Bayernu. tam mu taky platili brutální plat a on tam byl snad druhý nebo třetí nejlíp placený hráč za tu sezónu v Bayernu. Dve dokonce, či nie, iba jednu, alebo dve? Jednu. Ne, rok tam byl, protože on tam byl Chames před ním. Pozerám, áno, že polovicu platí Real Madrid, aspoň podľa tohto zdroja. Čiže stále mu platí akože raketu, ale dať mu to na ďalšie 2 roky, to je nezmyselný ťah. No to úplně. Jako kdyby mu to dali na rok, kdyby dal do konce sezóny 15 gólů, celkem jako. OK, můžeme se o tom bavit. A kdyby to byla roční smlouva, tak by s tím neměl problém. Víš co, teď má 10, kdyby kámo přidal, dejme tomu dalších 10 do konce sezóny. OK, vzhledem na to jméno. Ale vieš, podpíše zmluvu, vzhledem na to jméno, marketing. Rok, vieš, nepodpíše zmluvu na rok, vieš. Bude chcieť, on bude chcieť minimálne 2. To je otázka, no. To asi je ono. A na 2 bych nedal ten platek. A len ten samotný fakt, že dáš Baleovi kontrakt na 2 roky na 300 000, tak ten Herike... Ne, to je píčovina. Na 2 roky je to úplná sračka. Akože, koľko on si... To by s Kaneovi musel rápnúť mega. Taký plat, že nehnevajte sa na mňa, ale... A ďalšia vec, bude to trénem v Lige majstrov? Dostanú tých 300 miliónov alebo koľko? No jasne, na tom... No. To sú také veci, no. Yes, no to sa to odbíjí, no. Jako mohli by tam byť Tottenham a Vezden, no. Vezden tam musí bejt, Jesse nahrát. Jdem další tému, kam máme první tému, máme 23 minut. OK, paráda. Rangers získali 55. titul. Gerardovi svěřenci se z ligového prvenství definitivně radovali po nedělní remíze městského rivala a obhájci titulu Celticu 0-0 v Dundee. Rangers ukončili 9leté králování Celticu, během 32 ligových zápasů ani jednou neprohráli, nastřílili 77 branek a jen 9krát inkasovali. 6 kol před koncem mají na Celtic nedostižný 20-bodový náskok. Zažili jsme neuvěřitelnou cestu, zasloužíme si ji. Bylo to týmové a společné úsilí. Je to kolosiální úspěch a jsem nesmírně hrdý, že jsem toho součástí jako trenér. Nedokázal bych to bez všech, kteří mě podpořili, takže bych jim za to rád poděkoval. Citoval klubový web Gerarda, pro něhož jde o první trofej v trenérské kariéře. A zároveň i první ligová trofej. Musel si to povedat. Prej. Yes, prej. I když to spojíte normálně s kariérou jako fotbalisty, tak je to první ligový titul. Každopádně jeden dál. Jezdci získali rekordní 55. skotský titul v historii. Je velmi těžké to teď vyjádřit slovy. Jsem na emocionálním vrcholu. Byla to cesta, která ještě neskončila. Přijde toho víc. Po každé výhře je to pro mě o tom, co bude následovat. Především jsem hrozně pyšný na hráče. Jsou to ti nejdůležitější lidé v klubu, uvedl Gerard. Rangers nyní zaměřují pozornost na Evropskou ligu. Chci v ní postoupit mezi posledních 8 týmů. To je naše další výzva a plně se na ní soustředíme, řekl někdejší záložník Liverpoolu, Los Angeles Galaxy a anglické reprezentace, s tím, že v Evropské lize je vlastně čeká pražská Slávie. Samozrejme, Slavia bude tiež motivovaná na Európsku ligu brutálne, ale tiež hraje nejakú ligu. Teraz neviem, ako sú na tom, asi sú prví, alebo neviem, ako sú na tom. Jo, mají náskok, ale ja sa jdu podívať, ale mají... Určite áno, náskok. Ale samozrejme pre nich je Európska liga. Kámo, mají náskok 12 bodů. Takže... Ale Sparta má 2 zápasy k dobru teda, no, takže by to potenciálne mohlo ale být 6. Ale stále tá Európska liga... Jo, takže prej, taky... A ja jenom tak to bude 10. Rangers sa môže vyslovene sústrediť na Európsku ligu. Slavia, nemyslím si, že vypustí, alebo nejak tak, nechcem, aby to tak vyznelo, ale Rangers už sa nemusí obávať, že ty vole, je za nami Celtic o 3 body, vieš, a že nás môžu dobehnúť. Pre nich bol ten titul dôležitý, možno ešte viacej ako tá Európska liga. Proste zosadí ten Celtic z toho trónu. Určite. A teraz už nemajú také, že tak sú zrejme 5 bodov, tak v tej Európskej lige proti tej Slávii hráme, hej, stále to iba tá Slávia, tak môžeme si niečo dovoliť, zariskovať alebo vypustiť a podobne. Ale teraz ligový titul, to chceli, to dostali a už iba Európska liga, oni môžu ligu úplne okašľať. Čiže to podľa mňa pre Sláviu nie je dobrá správa, ale uvidíme, ako sa s tým popasujú. No. Namotivovaní budú určite. Rangers neprehalo v tejto sezóne v lige ešte. V Európskej lige neviem, či tam majú nejakú porážku, ale v lige sú neporazení, takže veľká výzva, no. Jo, souhlasím, ale věřím Slávy, že to bude určitě velmi těžké. A víc než si právě, lidi jako myslí. Právě, to bude mnohem těžší. To očekávání bude, že Slávě prostě musí přejet, sundali Leicester, ale ono to vůbec takhle jednoduchý nebude, což už jsme říkali v minulém rozkecánu a dneska jsme se k tomu zase vrátili, protože Rangers prostě vyhráli ten titul, ale jednoduchý to vůbec nebude. Zlatan Ibrahimović s velkým návratom. Trenér Jane Anderson nominuje 39-ročného útočníka do najbližších kvalifikačných zápasov majstrovstiev sveta 2022. Majstrovstiev sveta, to nebavíme sa o eure. Cituje agentúra DPA švédske média. Anderson sa so 116-násobným reprezentantom stretol v novembri. Útočník sa predtým v médiách vyjadril, že mu reprezentácia, v ktorej skončil po Euro 2016, chýba. Bol to dobrý rozhovor a dialog pokračuje, povedal po stretnutí hovorca Národného zväzu. Podľa najnovších informácií súhlasil Ibra s návratom a zväz už hráča AC Milano kontaktoval. Švédsko čaká 25. marca duel s Gruzínskom a o 3 dní neskôr nastúpi proti Kosovu. Ibra v repre 116 zápasov, 62 gólov, debut mal v roku 2001, no a absolvoval majstrovstvá sveta 2002, 2006, Euro 2004, 8, 12 a 16. Baví sa tu, že ho nasadí do kvalifikačných zápasov majstrovstiev sveta 22. Otázka, tým pádom s ním asi rátajú aj na euro? 100%. Ale za mě to není dobrý krok ze strany Zlatana tohle. Myslíš? Za mě by bylo v pohodě jet na to euro. Ale prostě, ať se to komukoli líbí nebo ne, tak prostě má svůj věk. Je mu 39 a musí o to tělo pečovat trochu jinak. A za mě jako to, aby tady jezdil nějaký kvalifikační zápasy. A nemyslíš, že to je právě ten vrchol, který chce dosáhnout? Já to chápu. Ať klidně jede na to mistrovství. Klidně ať hraje další 3 roky a klidně já bych se nedělal. No, na to teda, podle mě tam ale přijde mi zbytečný. No, ale za mě jako zbytečný, aby hrál ty kvalifikační zápasy, že tomu prostě víš, přijdou zranění a tak dále. Už letos byl Ibra párkrát zraněný, že jo? To je prostě problém, tohle on potřebuje to tělo pečovat jinak, ale ego je tak prostě větší, no, to je, nevím, no za mě tohle není dobrý krok, myslím si, že on by v té kariéře mohl pokračovat díl, kdyby prostě nešel třeba do něčeho takového, myslím si, že ho to může zbrzdit, hele možná se pletu, možná bude hrát dalších 10 let, jako u něj je možný úplně všechno. Ale nemyslím si, že je to úplně dobrý krok. I když se podíváme třeba na Gixiho, prostě, který taky exceloval. Tak on v repre už nehral XY rokov předtím. Právě, ale myslím si, že tomu taky pomohlo prodloužit kariéru. Protože teďka, víš, tady přesně to je zápas s Gruzínskem, o 3 dny zápas s Kosovem a potom podle mě tak 3-4 dny a bude mít další ligový zápas a pak za 3 dny zase další. Víš, že prostě ten odpočinek mezi těma repre pauzama si myslím, že pro tu regeneraci mohl být dost jako klíčový, no, když už ho přetěžují v tom ACčku. Takže já to úplně fanoušek nejsem, ale chápu, že ve Švédsku určitě budou rádi, chápu, že on chce hrát, ale za mě by úplně stačilo, kdyby jel jenom na ty velký turnaje, přece jenom prostě už mu není 28, dokonce už mu není ani 30. Skoro 40. Přesně ale myslíš, že stíhne prostě ty majstrovstvá světa? Oni se hrají někdy v novembri 2022, alebo v októbri. Já bych se tomu vůbec nedíval. To by to znamenalo, že Ibra tu bude, no dokedy tu bude? Ako chápeš, lebo to by musel ukončit túto sezónu, to samozřejmě ukončí. Začať ďalšiu, ktorá skončí v lete 2022 a stále máš do novej sezóny ešte nejaké obdobie. Do tých majstrovstiev sveta, vieš, že musí začať ďalšia sezóna. Vieš to, 3 roky, 42 rokov. To je Zlatan. Ibra? Yes, pohoda. Ako čo mi napadlo Ibra ešte, že by opäť niekde prestúpil a zmenil ten formát, vieš, ako sa hrajem keď v Brazílii, že od marca do toho októbra. A že vlastne by skončil tú jednu sezónu, od marca dajme tomu, skončil by ju v októbri, boli by tie majstrovstvá sveta a tam by ukončil kariéru. Je to možný, anebo on klidně může skončit v půlce sezóny, že jo? Prostě ako môže, no ale světa. To už bylo také nedokončené, vieš, tam by sa naťahoval s Ronaldom alebo s kým na lepšího strelca a myslím, že by to Zlatan pustil. Nepustil. Aha, to myslím, že se asi ve 24 naťahoval. Ale pozri teraz. No jako koukám, no ale už na Ronalda ztrácí 6 gólů, kámo, no, už to není na začátku sezóny, víš. Ne, to určitě myslím, ne, že kámo. Ale určitě. Chceš se sadit, že Ibrahimovič bude mít? To se nechcem sadit, no ale chance. Aj tak. No chance, kámo. Ale aj tak. 14. Kámo, no, ale on reálně jakože nehodně, že konkuruje, hej. 4 góly ztráce na Lukaku, ale aj tak. Akože... Jako je to nesmysl, je to úplný úlet, je to 14 gólů, je úplně absolutní. A to byl ještě zraněný, jako, hej, že on ještě chýbal ty zápasy. Yes. Že keď se podíš na to, koľko odohral zápasov v... Kámo, stačí se podívat, přehajpovaný Martinez má 13 gólů, kámo, i má jeden míň jak Ibra. No právě, víš, ono to je... A keď se podíš na to, koľko odohral Ibra zápasov v série A, to nebude číslo, které bude atakovat 20. Kámo, on má v sérii až 14 zápasov. 14 zápasov. 14. A to nedal ještě 3 penalty koľko, alebo koľko Ibra. Ako Lukaku má o 4 góly viac. To je šílený, jo. Čo, samozrejme 4 góly je dosť, hej, to je aj 9 bodov niekedy. Ale on má 24 zápasov, on má o 10 zápasov viac. No jasný. Jako kámo, Ibra je blázen, Ale tady to krásně vidíš v tom, že to jeho tělo už to prostě nezvládá, jakoby v tom, že máš 14 zápasů v lize, to je prostě hrozně málo. To je, on chyběl v lize 11 zápasů, kámo. Skoro polovicu. To je hrozně moc. Skoro polovinu zápasů chyběl a to je podle mě takový ten varovný signál, který by tam jako měl být. Lebo Ibra teraz nebyl jako, zraněný. Ty vole, chyběl jsem polovinu. Jeho prvé velké zranění bylo právě koleno United. To vtedy nenechal skoro jasně, nič. No. Yes. Ale je mu 39 a prostě měl by se o to tělo nějakým způsobem... Já věřím, že se o něj stará jako off hřiště a tak dále. Že ono to pečuje víc než kdokoliv jiný. Jo? O tom jsem přesvědčený. Ale ta reprezentace za mě není dobrý tah prostě. No. Je to škoda, že abych Ibru chtěl vidět hrát dalších 5 let. Mohlo by to být dobrý ťah, ak by ACčko malo na hrote hráča, ktorý dokáže plnohodnotne zastúpiť Ibru. A takého hráča tam proste ACčko podľa mňa nemá. Takého hráča tam... Ak by cez leto niekoho doviedli, ale nemyslím Mandžukiča, ale niekoho, kto tam dokáže dávať tie góly, Ibra striker číslo 2, odohrá si tam tých 25 zápasov za sezónu. A nebude chtieť byť dvojka, kámo, ani náhodou. OK, nebude musieť byť dvojka, ale... Víš, to vůbec nedává smysl. Proč bych chtěl být dvojka a potom hrát tady zápasy s Kosovem, který stejně nikoho nezajímá. To je každému úplně uprdele, jak tady, kde hraješ proti Maďarům. Ale chápeš, aspoň ho pošetří ho aspoň. To je fakt každému úplně jedno. Já vím, ale on nechce šetřit. Kdybych chtěl šetřit, tak nejde hrát do repre tady s Kosovem. Tak ale to už musí ale víš, tomu musí dojít. To nedává vůbec smysl. No to evidentně ne, když teďka jako se vrací do repre ve 40. Za mě mu to musí dojít. Akože musí. No za mňa by mělo, ale nedošlo. Nie, za mňa, ak chce ísť do repre a ak by ACčko malo tú náhradu, ktorú by podľa mňa malo mať, tak musí akceptovať, že tá zápasová si to pôjde dole. Pretože nemôže si dovoliť hrať plnú minútu stále v ACčku a potom ACčko, ty vole, sa ešte u neho bude báť, pretože bude hrať plnú minútaž aj v tej repre a vráti sa a zazmá hrať ďalší zápas plnú minútaž a automaticky po repre, by hrať nemal a ACčko by tam malo mať plnohodnotnú náhradu. Samozrejme, keď ju mať nebudú, tak on tam pôjde. To je to, co říkám, že to vůbec nedává smysl. Jakože víš, že z jeho pohledu, ze Zlatana pohledu, to vůbec nedává smysl, že on prostě bude hrát non-stop. No ale non-stop to nevydrží. Prostě. No právě, že to nevidíš. No, ale právě pro ACčko je to zlé, ale... že musí hledat fakt top útočníka místo něho. Jo. A může být konflikt. Teraz ten druhý útočník mladší s väčším potenciálom teraz hrať nebude a bude hrať iba keď sa Zlatan zraní. To tiež nie je dobrá taktika, vieš ako. To sú také veci, uvidíme ako to dopadne. Ako bodaj by Zlatan nebol zranený ďalšie 4 roky a hral pravidelne. Tak bolo by to super, to ale... Není to Lingard. Větší talentovaný. Je to tak. Den 4. Vaclík si prý bude hledat nové angažmá, se s ním nepomodám dál. Ale je to tak. Jo, ale no. Tomasa mi... Nebo máš o tom nějaký... Nie, len som o tom čítal z viacerých zdrojov, že je to skoro ako... Jo, ale nic o Fiku asi to málo kedy do médií sa povie veta, že ním nerátame v ďalšej sezóne, ale no, pokiaľ viem, je to akože vec, ktorá je... Tu je tam napísané, športovní nekresliviny a sám niekdajší brankár Monči pracuje na vyriešení otázky golmana a řešením sa podľa všetkých stane Marko Dmitrovič, srbský brankár, príde z Eibaru, kde mu končí zmluva. Ešte to nie je ako... Nie je to potvrdené, ale už to čítalo z viacerých zdrojov, že Vaclík odíde, na to si môžete asi aj staviť. Thomasa Müllera by potešil návrat do reprezentácie. Chcel by som byť lídrom. Útočník alebo záložník Bayernu Mníchov nefiguruje v mužstve od roku 2018, kedy tréner Joachim Löw pristúpil po zbabraných majstrovstvách sveta ku generačnej výmene a z výberu vyradil okrem Müllera aj obráncov Hummelsa a Boatenga. Spomíname si to majstrovstva sveta, ak sa nemýlim, nehral tam Sané? Na tých majstrovstvách sveta, tak sa mi to vidí, že on tam Saného nenominoval. Sané nebyl povolaný. Najlepší krídelník tej doby. Lenže Nemcom sa nedarilo ani potom. KB výkonný v Lige národov počiarkol debakel 0-6 na pôde Španielska a v Nemecku sa čoraz viac skloňoval návrat skúsenej trojice. Leo v nedávnom rozhovore vylúčil návrat Hummelsa s Boatengom, no opatrne priznal, že Müllerova forma sa nedá prehliadnúť. Wow! 31 ročný... Výborne, gratulujem. Po roku si všimol, že Müller má formu. 31 ročný útočník tejto ligovej sezóne strelil 10 gólov a pridal 11 asistencií. Dobre, možná na lávku by ho vzal. A dáme tam Roysa asi. Je to sympatiak, blondiak, dáme mu kapitánsku pásku. Hoci od špekulácií k nominácii je ďaleká cesta, Müller pripustil, že návrat do reprezentácie by ho potešil, o to viac, že v júni sa začne Euro 2020, v roku 2021 samozrejme. Rozhodne som hladný po trofejách, uvidíme, čo sa stane. Chcel by som byť lídrom tejto generácie, ale to rozhodnutie nie je na mne, čím vlastne asi Müller aj potvrdil, že rád by sa do tej repre vrátil. Yes. Je to tak, jako patří tam není o čem. Absolutně nie o čem. Už dávno tam měl být zpátky, on je prostě momentálně nejproduktivnější ofenzivní záložník na světě. Bruno mu možno v této sezóně konkuruje už. Bruno a Kevin tam mají taky výborný čísla, ale dobrý, 1 ze 3, ale my se bavíme o tom, že Bruno je nejlepší hráč United, Kevin je nejlepší hráč City. Souhlasím. Víš, to jsou prostě to jsou podle mě 2 nejlepší hráči Premier League dost možná, oni 2, ještě tam může zařadit Salaha, no. Asi áno. Len k tomu Müllerovi som chcel povedať, že nechápal by som jeho vyradenie z týmu ani v tom prípade, ak by hral Havertz tak, ako hral v Leverkusene. Ani vtedy by som nechápal jeho nezaradenie. No jasne, že ne, to je úplná blbost. Já jsem to chápal tehdy, on fakt měl potom mistrovství, zda jsem s tím jako souhlasil. Tak on pod Kovačem ani nehrával, pamätáš si to? Kovač ho úplně ignoroval, jeden čas sa vravilo. Jo, ale on i předtím, kámo, on neměl dobrou formu ani pod Ancelottim. Ale som sa ešte povedať, že vlastne jeden čas sa dokonca rozprávalo, že ak Kovač zotrvá do januára, tak Müller chcel odísť. Dokonca sa špekulovalo, že chce odísť reálne z Bayernu, pretože Kovač ho úplne ignoroval. Potom prišiel Flick a on z neho urobil akože rakeťáka úplného. Ale špekuloval sa fakt, že Müller proste odíde. Sice neviem, kde by šiel, stále sa samozrejme spajoval z United dosť často, ale nakoniec nešiel, chvála Bohu. Je to tak, Bruno je král. Ja by som Tomika Müllera chcel, pretože je taký funny týpek. Z ním je obrovská sranda, ale ako hráč mi štýlovo akože nerezonuje nejak extra, ale je s ním sranda. Ja si pamätám som ti poslal to video s tým koňom a Hansim Flickom, nie? V tej stajni, alebo ako išiel okolo novinárov a nechcel sa s nimi rozprávať, tak si zobral pás a začal do neho rozprávať, že aby si mysleli, že proste telefonuje. Tomík je král. Tomík je král. Poď Buffona. To je ďalšia legenda. Zkušený, Buffon zváží budúcnosť. Chytat by mohlo ešte další 2 roky. Zkušený golman před 5 týdny oslavil 43. narozeniny a stále je platným členem soupisky Juventusu. V hlavě mám už nastavenou hranici, a to na červen 2023. Jedná se o nejzaší mest, za kterou už nepůjdu. To je maximální hranice, ale stejně tak mohu přestat hrát za 4 měsíce. Buffon začínal s velkým fotbalem v Parmě, drtivou většinu část kariéry strávil v Juventusu a na 1 rok si odskočil do Paříže. Smlouvu na severu Apeninského poloostrova má do konce letošního léta a v probíhajícím ligovém ročníku nastoupil k 10 soutěžním zápasům, ve kterých inkasoval 5 branek. Buffon se stal v roce 2006 mistrem světa a ve své sbírce má i ocenění pro nejlepšího fotbalistu Itálie za rok 2017. Spoustu úspěchů slavil na klubové scéně, 10krát se stal mistrem Itálie, k čemuž přidal i 5 prvenství v Coppa Italia a 7 triumfů v Superpoháru. V sezóně 18-19 vybojoval titul francouzského šampiona. Gigi asi proč ne, už je náhradník, už prostě čestně jasná jednička a jako proč by nemohl chytat další 2 roky Buffon, já si myslím, že to není nic. A tak má 10 zápasů, má tam v Lige majstrov zápas, má tam v Serie A zápas, má tam v Lige pár zápasov. Nemyslím si, že je to nějaký problém, Gigi jako dvojka, solidná dvojka stále ještě. Je mi ľúto, že tú Ligu majstrov, hoci aj keď chce zotrvať do roku 2023, ja to osobne nevidím, aby Juventus na tom špici ani do 2 rokov. Aj keď vravím, futbal je šport, kde sa veci rýchlo menia. Právě, tam ti přijdou 2 hráči, tam ti přijde jeden Bruno. A vieme, čo to zrobí. A zmíní sa ti úplne všechno. Určite áno, že nechcem to úplne odpísať, ale ako, keď sa na to tak pozriem tak triezvo, tak vidím tam iné týmy, ktoré by tam o 2 roky mohli byť. Juventus tam nevidím, ale možno by som mu to chudákovi aj prijal. No. Jo, ja taky. Určitě, jednoznačně. Bylo by to hezký zakončení kariéry. No. A myslím si, že kdyby hrál Ligu mistrů, tak hned skončí. Určitě ano. Ako asi by ju nechytal v finále, to je jak asi každému jasné, chytal by Vojta, ale asi aj tak by Buffon bol ten, ktorý by tu trofej proste dvíhal ako prvý a všetci by mali práve z neho najväčšiu radosť. Takže bodaj by, ale nevidím ich ako veľkých adeptov, veď vlastne zajtra dokonca hraje Juventus s Portom a prvý zápas prehrali. Víte, na konci to nejako urvali aspoň na 2-1, ale neznamená to, že nemôžu aj doma prehrať Sportom. Takže... Ty vole, ale počkej, tak my streamujeme... No tak zajtra sú práve tie 2 nudné zápasy. Jo, vidím, no tak to je v piči, ak to nic, OK. Ja osobne možno si pustím ten Dortmund Sevilla. Tam to je 3-2, myslím. Ja si pustím ten Juventus, ale když to bude nuda, tak to vypnu. No alebo to som presne chcel povedať, že pustím si Juventus a keď tam nebude Ronaldo dávať proste bomby šupy, tak tiež to asi vypnem. Ale keď zapneme stream a to bude nuda, tak to bude zase ty vole umieračík. No právě to nechci, to je fakt jako pain koukat na Juventus, takže já si to spíš možná i pustím do pozadí, že jenom spíš spustím si tady televizi. Presne tak. A neviem, a budú toho kecať venú, takže... Taký možnosť, ale čo sa týka stredy, tak tam hraje PSG... Liverpool, Lipsko a PSG Barca. S Barcou, ne? Zajímavé. Tam je to hotové, ako no. Tak takhle, kdyby chtěl Honza, tak bych dal asi tu Barcu Paříž. To sa ti bude chcieť, lebo v sobotu máme ten stream, on minule už nechcel, že keď máme stream a podcast, ale mohol by ísť, ja by som bol rád, keby chcel. Jo. Ale kdyby došel Honza, tak to streamnu, jinak asi ne. Jinak jakoby víš, že tam ten zápas už je rozhodnutý, to je jenom, že s Honzou je sranda. Ale Liverpool s Marťasem je sranda. To je taky pravda, ale Marťas, ty vole, je tady skoro víc jak my. Nepřijde, že streamujeme jenom s ním. Máme jinak aj otázku jednu od něho na Instagrame. Pozdravil ma tak slovom mrožák, tak som si to zapamätal. Pozdravím, Marťa spíše, OK, mrožák. Tak. Aha. Něco s Alvidou zas, ne, ty vole. Klesají ty vole jim tržby, tak si to nás dělá promo tady. Fanúšikovia príjma na nuku. Dva týmy z Premier League odmietajú pustiť svojich hráčov na reprezentačné zrazy. United a Liverpool nie sú ochotné uvoľniť svojich hráčov do reprezentácií v najbližšom asociačnom termíne. Dôvodom sú prísne opatrenia v súvislosti so šírením koronavírusu. Ak by hráčov tento mesiac uvoľnili, budú musieť po návrate do Veľkej Británie absolvovať povinnú 10-dňovú karanténu a vynechajú dôležité ligové zápasy. Nedáva mi to zmysel. Citovala agentúra AFP trenéra United Ole Gunnara Solskjaera. Na červenom zozname krajín má Británia aj Portugalsko a juhoamerické krajiny. Manchester by tak istý čas nemohol počítať s Brunom Fernandéšom či uruguajským útočníkom Edim Cavánim. Nesúhlas s uvoľnením hráčom vyjadril aj tréner Liverpoolu Jurgen Klopp. Anglický majster tak zrejme nepustí brazilské trio Alisson Becker, Roberto Firmino a Fabinho a tiež portugalského záložníka Diego Jotu. Za normálnych okolností musia kluby uvoľniť hráčov pre medzinárodné povinnosti v konkrétnych termínoch. Medzinárodná futbalová federácia FIFA však dala klubom výnimku, ktorá hovorí o tom, že nemusia uvoľniť hráčov, na ktorých sa môžu vzťahovať karanténne povinnosti. Keďže ich platíme a ak sa vrátia budú 10 dní mimo, tak nemá zmysel, aby niekam cestovali. Budeme s nimi na túto tému hovoriť, povedal Solskjaer. Ja som tiež rád, predstavte si situáciu, kedy máte zranených toľko hráčov, ako má Liverpool a ešte musíte tam dať Firmina, Jotu, ktorý sa vám vrátil po zranení a ešte by šiel do karantény, Alissona, budem chytať Adrian a stratíte ešte Fabinha, ktorý možno bude jediný zdravý stoper. A ani stoper nie je. Hej, alebo United bez Bruna. Ako nehnevajte sa, zvlášť ak ide o zápasy, ktoré sú priateľské. A 10 dní, kámo, to môže byť 3 zápasy, že jo? No na druhú stranu, väčšinou keď sa vracajú, tak sa vrátia nejaké 2-3 dní pred prvým zápasom. Skôr 2, myslím. No, teoreticky aj 3, ak trošku blbší los. To je strašne viac, 3 zápasy v lige. Však tu sa bavíme o tom, že jeden zápas, 2 zápasy proste menia úplne tabuľku, a nie 3 zápasy bez Bruna, bez Cavaniho, Alissona, Firmina. Šialenstvo. Nepustiť za žiadnu cenu. Nikdy. A myslím, že ani tí hráči nebudú chcieť ísť. Jo, souhlasím, tak jako proč by to dělali? Ale zase některý mají ty, že ta reprezentace pro ně znamená hodně a tak dále, ale... Ak vyslovene to nie je boj o postup na majstrovstvá sveta, alebo vlastne o euro sa už ani nebojuje, na sveta sa možno niekde už začalo súťažiť, myslím si, tak nevidím dôvod, aby tam tí hráči vôbec chceli ísť. Ak ide o prípraváky, ako tu sa bavíme, že Zlatan hraje s Kosovom a s Gruzínskom, tak ako nenevajte sa na mňa, ale aby kvôli tomu šiel do karantény na 10 dní, tak... Yes, úplně k ničemu. Jako v případě Zlatana je to i tak ničemu. Vyhrál tady přáteláky ve 40, ale OK. Inter stále dluží miliony za Lukaka. Manchester má požadovat kompenzaci. Podle informací italského deníku dluží Inter Milan vedení Manchester United za belgického reprezentanta platbu ve výši 43 milionů euro. Milánský klub podepsal zmíněného kanoníra v roce 2019 za 75 milionů liber. Momentálně však nejen Inter, ale i ostatní kluby bojují s finanční krizí způsobenou pandemií koronaviru a zápasy bez diváků. Toho by mohl naopak využít Manchester United, který by prý jako kompenzaci mohl požadovat některého z hráčů Interu. V tomto případě se nahlas spekuluje právě o Milanovi Škriniárovi nebo o argentinském útočníkovi, který ho určitě nechcem, takže ho nebudu vyslovovat. Jak se celá situace vyvine, bude záležet na dohodě samotných představitelů obou klubů. Yes, Inter United. Ty vole, yes, to si přeju velmi. Za mě takáto kompenzace asi nie je na mieste. Ne? Také niečo sa nikdy vo futbale nestalo, ty vole. Aby to kompenzovali. Taky nikdy nebyla nikdy korona. Já to říkám, ale buď návraťte Lukaka. Ne, kámo, ne. Aby jsme, počkej v klidu, aby jsme ho mohli prodat dál za víc. A nebo nám dejte Škriniara. Mne sa páči akože kúpiť Lukaku a predať ho do Tottenhamu a zobrať Kejna. OK. Hele, ne, já potřebuji to stopera tam. Já bych som Kejna zobral. Je super. Kámo, v momentě, kdyby tě Škriniar v uvozovkách vyšel na 43... No to je hodně dobrý, ne? Právě. A ještě 43, který ani jako nemusíš vytahovat z kapsy z toho. No jasné, akože samozřejmě, určitě by som to bral, ale bral by som aj Kejna. Ale akože stoper je samozřejmě priorita, to vravím už veľa. Tak jako Kane, kámo, to je úplně... Jasné, akože úplně ale vravím, že prostě. Stoper je samozřejmě prvotná věc, kterou musíme riešiť a... No jasne. V útoku je Cavani, ja som s Cavani spokojný. Ja som bol tiež taký, že vyriešme stopera a potom sa môžeme baviť o krídelníkovi, respektíve útočníkovi. Ale už začína byť toho názoru, že ani to krídlo možno nebude až tak potrebné. Samozrejme závisí to do konca sezóny, ako sa to bude diať. Ale máme tam šikovného Diala. Ty vole, ten chlap stál 40 miliónov. Pár akože minútiek už má, bol aj na lavičke, čo je pozitívne. Ak by hral tú Európsku ligu alebo nejaký ligový zápas, bolo by to skvelé. Bolo by to skvelé. Tým pádom máme tam Diala. 17-ročný Shortire Angličan už v 17 alebo 16 rokoch drtí 23. Ale totálne ju drtí. Otázka. Viem, že tí hráči nebudú... No, ako Diallo teoreticky môže byť už aj na rok veľmi platným hráčom. Vid Greenwood napríklad. Proste prišiel a bol bombový. Yes. Diallo je tiež tento hráč ako veľmi talentovaný, ktorý môže prísť a môže byť vynikajúci. No ale prakticky 2 roky ako nehrál pořádne. Tak hral, ale nehrál medzi mužmi, no. No jasne, ale práve hrál. No, ale postupne už sa tam, hej, v tej Európskej lige už nastúpil proti tomu Sociedadu, hrál tam minúty, bude podľa mňa hrať aj ďalej, proti ACčku podľa mňa dostane minúty, podľa mňa aj v lige dostane minúty ešte v tejto sezóne. Ako bolo by to hezký, no, a tým jako pádom... Bylo by to super, ale nesmí takový ty Jamesové tam dostávat šance, no, i když vím, že teďka dal Gola se 2krát zas úkop, ty vole, hral proti City, no. Čiže áno. A potom už som taký, že ty vole, či ten krídelník vôbec bude nám potreba, ak ten dialog dostane, že šancu. Ako samozrejme, odíde nám hráči, ako ktorí sice veľa nehrávajú, ale tí Matovia nám odídu a podobne, Lingardovia a tak. No, Jesse ale ešte. No, práve tí mladíci dialog, fakt, ak by dostal v tej polsezóne šancu, a ukazoval by sa veľmi akože šikovne, že by nemuseli ísť niekde na hosťovačku a podobne, tak vidím ho ako reálne hráča, ktorý OK, nebude nový Jadon Sancho okamžite, ale bolo by možno zbytočné vyhadzovať veľké prachy za ďalšie krídlo, zvlášť tejto dobe. A potom samozrejme odíde Cavani, Greenwood môže ísť na hrod a môžeme špekulovať o nejakom krídelníkovi, alebo keby sa Martial neprebral a podobne. No, ten asi ne, ale spíš by se mohl chytnout ten týpek z toho Bčka. A nebo tam je ještě jeden kámo, ještě nějaký Jihoameričan přišel. To taky myslím, krídla tam jsou ten Shortire, to je Angličan, to je ten 17-ročný, který to drtí. On hraje aj 10 sem tam. Potom tam je Diallo, který tiež dokonca hraje útočníka, respektíve práve krídlo. Yes. Potom tam je ďalší borec, ktorý sa volá Hugil. Kámo, ten dáva opäť góly 23 ako mašina. To je ten Jihoameričan? To je Angličan. Aha. Ale tam nejaký Jihoameričan přišel. Tak je tam Hannibal, ale on je Francúz, myslím. Tiež veľmi šikovný. Ale někdo přišel ty vole z Jižní Ameriky, nevím kurva, jak se jmenoval ten týpek. Ty vole. A ten přišel taky letos v létě. Ten je na hosťovaní aktuálne. Pelistri sa volá. Vyšiel do Al-Ala? Yes, Pelistri. Myslím, yes. Alebo niekde tak. To práve, že neviem, len išiel určite, ja sa ale neviem, či vôbec hraje. Alebo v La Coruñi je niekde v tom Španielsku, Alaves, La Coruña, také čosi. Kurva, neviem, ak sem týpek píše, ale že ho nemôžu nájsť. PLL Istri. Stále ho nemáš? Ty kde to pozeráš? No, vůbec tam nehraje, má tam 2 zápasy. No, vůbec no. O tom odehrá 70 minut. To je strašně málo, no. To je zase hostování, že bych se z toho... No právě. No ale máme v té akademii fakt akože šikovných těch hráčů. Potom tam je... hráč, ktorý sa volá Charlie McNeil, on hraje v 18-ke, debutoval už aj v 23-ke a to je ten borec, ktorý dal v Akadémii City 600 gólov. Akože tých juniorských kategórie dal 600 alebo 700 gólov, ale on je... Kámo, za chvíľu překoná Pelého. Ale on je akože fanúšik United, on šiel do City z United, keď bol nejaký úplne že decko, asi ho vyhodili alebo neviem prečo. A toto leto k nám prišiel, pretože mu skončila, neviem, zmluva alebo niečo. A on povedal, že chce hrať za United, že on fandí United, tak prešiel do United a teraz má 13 zápasov, 14 gólov v 18-ke. ale dáva akože, akože raketa góly. Potom tam je ten Shorty, ktorý má čerstvých 17 a ten má v 23-ke 14 zápasov, 6 gólov, 4 asistencie. Na krídlo 16-ročné, veľmi solidné štatistiky. A potom tam je ten Hugil, ktorý má 17 rokov. V 18-ke má 5 zápasov, 6 gólov a v 23-ke má 15 zápasov a 10 gólov, prosím vás. Takže máme tam tých ofenzívnych talentov celkom dosť. Samozrejme, všetko sú to extrémne mladí futbalisti. 17 rokov vlastne asi maximum, ale práve o tom Hugilovi povedal Solskjaer, že to je ďalší hráč, ktorý potom Shortyerovi dostane šancu. Alebo po Dialovi, pardon. Že toto je ďalší útočník. Má 17 rokov, v 23-ke 10 gólov, 15 zápasov v 17 rokoch. Je veľmi dobré číslo, čiže no obávam sa, že asi ten krídelník nejaký top už ani nepríde a že to United hodí na tú cestu tých odchovancoch. Jo, ale já se tomu vůbec nebráním, mě se tahle cesta líbí. V momentě, kdy jsou tam hráči, který na to mají, nebo který mají potenciál na to mít, tak pojďme do nich. Určitě. Ale ten potenciál. Jo, já se tomu jako vůbec nebráním jít jako touhle cestou, není potřeba vyhazovat ty miliony za Sancha a za podobný. Rok zpátky to byla jiná situace, teďka se to za mě jako změnilo. Jsem zvědavý na to, co ten Diallo, ten prostě stál neskutečný peníze, takže doufám, že bude dobrý. Nestal fakt jako raketa. Totálne peniaze, na to, koľko toho odohralo raketa. No, kámo, práve sa tady nahral záčko, dvakrát. No ale práve preto by si čakal, že je to extrémny talent. Že keď ani to Ačko nehral, že fakt hral iba v tej juniorke, tak musel tam akože totálne si z nich robiť dobrý deň, keď za neho dali také prachy. Jo. Rád bych tomu jenom věřil, jenom pro mě je to prostě takový, že nehrál ani prostě v Atlantě a Atalantě a prostě přišel za 40 mega, takže já s tím od začátku úplně moc nesouhlasím, ale říkám, je to mladý kluk, má potenciál, snad se budu mýlit a snad to vyjde, jenom nejsem fanoušek takovýchhle daleků a podobných. Víš, Dalot přišel za 20 mega, co v Portě odehrál 2 zápasy taky. Víš, a jak to dopadlo? A zranil často. No právě, takže tak. Ale máme tady další témičku, ajajaj. Odohral iba 7 duelov. Mesut Özil si zranil členok a Fenerbahče bude v najbližšom období chýbať. 32-ročný stredopoliar sa zranil vo štvrtkovom zápase s Antalyasporom, keď si čiastočne roztrhol väzy v ľavom členku a museli ho odniesť z ihriska. Özil prišiel do Fenerbahče koncom januára z londýnskeho Arsenalu a stihol zaň odohrať 7 duelov bez gólu a asistencie. No, ale ty fanoušci Arsenalu, tyva, kdyby se vrátili, by tam možná dal nějaký tláčko. Jo, nějaká ta kľúčová pridávka by tam bola určite. Je, 100% no, jenom teďka 7 zápasů v Turecku 0-0, nevadí no. Ale vieš, on sa iba rozohráva, vieš, on ešte aj v Premier League by dostal 8-7 zápasov a potom by to dával. No jasný, by spíš dostal další 10 a pak zjistil, že fakt úplně hovnech stejně jako posledních 6 let. Je to tak, jako čo si budeme rozprávať. Jo, každopádně Özil jako výborný v Turecku 0-0. Ale jakože je to pochopitelné, že má 0-0. Lebo prostě fakt nehral rok fotbal. Kámo, ale furt je to Turecko prostě a mne prostě vadí, jak z něho dělají úplnýho krále. Toto chcem povedať, prostě 3 roky že v prdeli. Za mňa osobne, keby nemá meno Özil, je pochopiteľné, že ak hráč nehrá rok futbal, takže nemôžeš čakať, že príde a vyrieši ti tam, že začne dávať góly, asistencie a podobne. Ale o ňom si to ľudia reálne akože fanúškovia Arsenalu mysleli. Že jeho v januári, že ho napíšu v januári na súpisku, že dostane hneď plný zápas a že on tam urobí brutálny rozdiel. Že v tom je to vtipné. No, akože reálne nikto nemôže povedať pol slova, keď hráč rok nehraje a prvých 7 zápasov nedá proste bod. Je to normálna vec za mňa. Ale nie je to normálne. Je to vtipné skrz toho Özila. Ale zase na druhou stranu, kámo, víš, jako šel ty vole, co se týče ligy o 4 úrovně dolů. Turecko fakt jako... Ale stále si povieš, OK, rok a nehral poriadne futbal. Vieš, akože OK, ale je to vtipné, že je to Özil. Práve preto je to mega vtipné, že je to Özil. A že všetci si mysleli, že on akože reálne zachrání Arsenal v Premier League. V Premier League. Že príde a urobí rozdiel. Yes. Dobrý nápad. Dobre, poď 10. Kámo, West Ham 2-0 vyhrál. Počkej. No desítku nejdem, že jo, to je ten Laporta. Startovým prezidentom Barcelony sa stal Laporta, podcast nahrávame sobotu pre uzavrenú skupinu a tak chceme, vlastne nahrávame to hneď ráno, čiže chceme, aby to bolo v nedeľu out. Well, von. Proste to neviem, jak to vám povedať, ale aby to bolo v nedeľu vonku chceme. Čiže decid. Proste zvolili Laportu, yes. Ale podrobne sa k tomu budeme vyjadrovať. Keď budeme trošičku múdrejší a s Honzom samozrejme. A výjdou nějaké nové informace o těch finanční věci a tak, takže snad do soboty výjdou nějaký věci. Kdyby nějaká tlačovka byla, bylo by to skvělé, kdyby vyšla nějaká tlačovka a Laporta povedal, yes. Že aká je reálna situácia v klube. Já ani nevím, jestli by se nehodilo počkat chvilku, no nevím. Asi nie za mňa. Môžeme taký, Ostane taký. Víš, aby sme neudiali podcast a za týden nebyla tlačovka a nezistili sa úplne nové veci. No. Akože podľa mňa sa zistia aj tak tie veci a myslím, že to aj častokrát zaznie, že aká je reálna situácia, aká bude a proste je zrejme, že príde Laporta a povie, že je to ešte oveľa horšie. Čiže s tým podľa mňa musí dať každý fanúšik. Vie. OK, tak poď Robertson. Andy Robertson s kritikou do vlastných radov. Minulá sezóna je za nami, nevracajme sa k nej. V súčasnosti nesiahame Liverpoolu z toho obdobia ani po členky. Prepádávame sa v tabuľke, naše výkony nie sú dostatočné. Zápasy postupne ubúdajú a my potrebujeme vytvoriť tlak na týmy pod nami. Ľudia si myslia, že sme na dne a my im musíme ukázať, že sa mýlia. Momentálne sa nám to však nedarí a spoliehať sa na minulosť nám jednoducho nepomôže, povedal pre BBC Sports Andy Robertson. Výsledky v roku 2021 v Premier League Liverpoolu, tak je to prehra, remíza, prehra, výhra, výhra, prehra, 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 výhra, prehra, prehra. Snáď som to povedal, možno jednu prehru som pridal omylom, možno nie, ale proste tých prehier je tam extrémne veľa. A na to u Liverpoolu nie sme zvyknutí koľky? Tretí rok? Druhý asi. 18, 19, druhý je tretí, to je jedno. Asi, ja som čakal, že Liverpool proste sa prepadne, pretože história ukazuje, že 3 roky na úplnom vrchole je asi ten strop 2-3 vid City. Hej, že jo. Dokázali tam vlastne všichni no, to City, hej, že City bolo 17-18 úplný vrchol, 18-19 ešte dokonca na to navýšili, ten bodový aspoň. A 19-20 už proste tam bola tá dominancia Liverpoolu. Liverpool bol skvelý 18-19, ale City bolo predsa o ten bodík lepšie. Minulá sezóna bola úplne top pre Liverpool, no a táto je asi až trošičku krutá pre ten Liverpool, že až takýto pokles formy spojený so zraneniami sa nečakal, že povedal by som OK, tak spadnú na druhé miesto, tretie, ale byť 8-9 je už prúser. Je už extrémny prúser a ako reálne som našiel na internete veľmi veľa príspevkov o tom, že má Klopp skončiť ako manažer. Seriózne. A to nemyslím nejako akože zle ani tak, ale fakt som toho našiel. Nehovorím, že to bolo. Samozrejme, asi stále pravda názor, že Klopp in, ale tých názorov Klopp out bolo veľmi veľa. Fakt veľmi veľa už. Protože lidi sú nevděční. Můžeš udělat cokoliv a je to úplně jedno. Vždycky všechno, co si udělal v minulosti, nikoho to nezajímá, nebo ne nikoho, ale velkou část jakoby lidí. Na to se hrozně rychle zapomene. Ta současnost je a v momentálním světě, v momentální společnosti je to čím dál víc. Jede se prostě jenom na tu současnou situaci, na nic jiného. No. A lidi zapomínají velmi rychle a uklopají. Kámo, ale klub vybudoval ten Liverpool. Je to tak. No. Kámo, úplne, jemu by měli lízat koule, ty vole, kdyby byl poslední. Veď ten Liverpool, akože Rodgers dal tomu trošku niečo, jeden čas, nemôžeme povedať, že nie. Ale ten ďalší to bol aký? To bol opäť ten istý Liverpool, ktorý spamätáme čas Spearingov, John Shelbyho, Lamberta, Balotelliho a Flanagana a kto tam ešte hral, neviem, Flanagan, taký dobrý prípad a podobných futbalistov, ktorí na to fakt nemali. Ako to bol ten priemerný Liverpool, ktorý keby tam nenaskočí jednak Rodgers je z jednej časti a potom hlavne Klopp, tak to je tým, ktorý smeruje do takých sračiek, akých je Liverpool, pardon, akých je Arsenal. Souhlasím, no. Ako, čo by robil Liverpool bez Kloppa? Netuším. Nevím. Já bych se ale nedivil tomu, kdyby Klopp jako skončil sám po sezóně. Really? Já bych se tomu přímě nedivil. Ale v žádném případě si nezaslouží vyhazov. To no chance prostě. Minimálně si zaslouží ještě další sezónu. Jako, kdyby se to stejný řešilo, dejme tomu v prosinci, tak už bych řekl, OK, to už jo, to už prostě nejde. To už je zase druhá sezóna, která jako v řadě, která už není dobrá, tak to už jo, tam už bych byl taky proto. Ale tohle prostě si za mě zaslouží mít možnost takovýho výpadku. Pamätám si, že Pochettino začal takú svoju zlú formu, ktorú si vlastne zachránil v tom finále Ligy majstrov niekedy vo februári. Začal s tou zlou a vlastne v oktobri, novembri bol out. A také niečo by mohlo nastaviť aj u Kloppa. Úplne, dá sa povedať, identické. Obaja ten klub, dá sa povedať, že vybudovali opäť. Respektíve, akože vybudovali ho. A proste tam už potom, ak by aj ďalšia sezóna bola zlá, tam už proste niečo nefunguje v tom týme, niečo je zlé a musel by ísť. Yes, určitě, ale zaslouží si tu šanci do konce sezóny, přebudovat to v létě a být ready, být fresh na novou sezónu, to určitě si zaslouží do 100%. Každý jeden vyhadzov by bol proste zlým krokom. Proste, aj keby nekvalifikovali do Ligy majstrov, hoci čo by to bolo, akože doslova by som bol tiež nadžubaný, ako doslova, hoci som fanúšik United. Samozrejme, ja nebudem teraz z Liverpoolu, ja im zatlieskam, akože fakt sú boli výborní posledné roky aj všetko, ale bol by som akože aj chcej nahnevaný, že akí sú proste hlúpi, že ho vyhodili. Doslova. A to nie som fanúšik Liverpoolu vôbec, a vôbec im nebudem nikdy prijať, aby to vyhrávali ani niečo podobné, ale pochválil som ich všetko a bol by som asi fakt rozčúlený, že ty vole, v akej dobe to žijeme, keď Klopp 5 rokov tu stáva takúto mašinu a oni ho po jednej prvej veľkej kríze proste úplne odstavia. Yes, je to tak. Bylo by to smutný. Další téma. Kvůli barvě pleti nemohu získat angažmá, stěžuje si legenda AC Milan. Bývalý nizozemský fotbalový reprezentant Kláden Seedorf nemůže sehnat trenérské angažmá v Evropě. Někdejší záležník to přičítá tmavé barvě pleti. Rodák ze Surinamu v minulosti krátce vedl AC Milan a byl koučem i kamerunské reprezentace. Rád bych zase trénoval v Evropě, ale nepřichází žádné nabídky z Itálie ani Nizozemska. Když se na to podívám z globálního hlediska, tak v současném evropském fotbale nejsou na nejsilnějších pozicích žádní lidé tmavé pleti. Patrick Vieira nebo Thierry Henry našli jako trenéři uplatnění v USA, respektive v Kanadě. Svou trenérskou kariéru odstartoval v lednu 2014, Seedorf ji odstartoval v lednu 2014, kdy převzal milánské AC po odvoláném Massimilianu Allegrim. Bývalý nizozemský reprezentant tehdy podepsal kontrakt na 2,5 roku a tým pod jeho vedením vyhrál 11 z 19 ligových zápasů, ale skončil až 8. a po sezóně byl odvolaný. Poté odešel do Číny, než v roce 2018 převzal Deportivo La Coruña. Kládens ale nedokázal odvrátit sestup z první ligy a byl propuštěn. Následně převzal kamerunskou reprezentaci, na africkém šampionátu 2019 ji ze 4 pokusů dovedl k jedinému vítězství a byl opět odvolán. Od té doby je bez angažmá. Ty vole, hele, já to řeknu takhle, já jsem člověk, který nenávidí rasismus, ty vole, a prostě fakt pokaždý, když k něčemu takovému dojde, nebo se schyluje, nebo se stalo, nebo cokoliv, tak vždycky jsem proti tomu, vždycky říkám, že jakýkoliv rasista je odpad prostě, ale tohle je taková sračka, že to ani není možný. Ten borec byl v ACčku, neuspěl. Prostě šel do Číny, tam nevím, jak na tom byl, šel do Deportiva, se kterýma sestoupil. Pozri si čísla z Deportiva. Ja som si ich pozeral, lebo ja som túto vyjadrenie som čítal už asi týždeň späť, pretože rozkecáme stále tak za týždeň ceca Asi týždeň späť som ho čítal, tak som si ho rozklikol, že keď trénoval a pozri si čísla z Deportiva La Coruña. A nepamatuješ si? 0,7 bodu na zápas. Nejakých 15-16 zápasov trénoval, 17. Nejak takto proste. Schválne som si to pozeral, lebo ma to zaujímalo, že kde vlastne trénoval, ja som ho registroval v tej Číne a v tom Deportívu som ho nejako ani nezachytil, ale keď som si pozrel na tie čísla, tak som si povedal, akože ty čo chceš trénovať, akože? 0,75. Nemá ani bod na zápas. A vyhral tam niečo? Keď vyhral 2 zápasy, tak bude veľa. No. Kámo, vôbec neviem, počkej, bola tá sezóna. Také historie. No, normálne musí si vyhľadať jeho práve. Že normálne nie cez klub, dá Zedorf. Jo, už to vidím, no. Má 16 zápasů a 2 výhry, kámo. Ako viem, že asi na tom boli zlé, keď zostupovali, že prišiel tam, tak asi na tom boli zlé. No jasne. Ale akože uhráš tam... No kámo, ale skončil 18. Víš co, na tom nemohli být tak špatně. Když skončil 18. a z 16 zápasů 12 bodů. No, to je prostě, že mám mít ty vole bodů než zápasů, co ten borec vůbec jako chce tam kurva dělat. To stejný kámo s Kamerunem, který jako jeden z nejlepších afrických zemí, tak ze 4 zápasů vyhrál 1, ty vole, na africkém šampionátu. Na africkém, ty vole, v Africe, kdy tam proti tobě hraje, ty vole, Mali a ty vole Papua, Nová Gvinea a podobný týmy. On vyhrál ze 4 zápasů 1, ty vole, a co jako kurva chceš dělat? Si byl ve 4 angažmá, všechny si posral a diví se, že ty nikdo nechce. To je jako za to, že má sixpack, mu nikdo nedá trenérský angažmá. Súhlasím. A ako pozerám... Jako to nemá s barvou pleti absolutní společný, on je jenom neschopný, jakoby. Co se týče jako trenér. Alebo keď dostane ponuku, tak dostane ponuku z menšieho týmu a ukáž sa. Ďalšia vec sú platové požiadavky, chce tam vôbec ísť. Víš ako? Tak jako on byl v Deportivu, on asi jako, co je menší tým, víš, to by mohli... No, tak do druhé holandské ligy. Áno, ukáž tam svoje kvality. No. A může jít vyšší. No jasně. Jo, určitě. A kámo, taky zase případ s Andrym. Teď Andrej dostal příležitost v Monaku a byl tam úplně v prdeli. To stejný Víra, ten trénoval Nice nebo si, někoho. Andry byl v Montreale král. Já jsem si pozeral ještě předtím, jako vyhodili jeho čísla. Myslíš, že on tam mal nějaké oslnivé čísla? Já samozřejmě nejsem fanoušik kanadského futbalu. A neviem, ako je na to Montreal dlhodobo. Ale on tam mal katastrofálne čísla. Akože brutálne katastrofálne. Nehovoriac o tom, že... ešte pri tomu Zedorfovi sa vrátim. Sekunda. Tak ako tak pozerám... Tak 2018 group stage. OK. Nejaký prípravný... Kámo, on i v té Číně byl úplně v prdeli. No i v té Číně měl 13 zápasů a 13 bodů, ty vole. A koho tam trénoval, nevím. Shenzhen nějaký, vole. Ale to je jedno, kámo. Prostě jako dobrý, ale v tom ACčku měl jako dobrý čísla. To zase jako nic. Ale to je prostě rok 2013, to je 8 let zpátky. A tam přebíral tým po Allegrim. To prostě dobrý. Nemusí to být dokonalý, ale prostě nějakým způsobem to funguje, když tam nic moc do toho nešaháš. Ale potom měl angažmá v Číně, kde měl prostě 13 zápasů, 13 bodů a ve španělský lize měl 16 zápasů a 12 bodů. Tak jako co chceš jako trenér dělat? A v skupinové fáze jako afrického pohára remizuješ s Beninom. Kámo, to by... Hej, s Beninom. Potom dostaneš samozrejme Nigériu a vypadneš. Tak jasné, že ťa odvolajú. Ale kurva, doslova nemôžeš remizovať v základnej skupine. OK, remizuješ s Ghanou v základnej skupine. Povieš si, OK, je to Ghana. Hej, že stále tam je nejaké meno. Ale s Beninom? Ako, kto je v Benine? Neviem, to aj neviem, že to existuje. Ako v zálohe im hraje Adeoti a Mama. Hej. Neviem, koho mama, asi jeho mama, ale proste tam nie je futbalista jeden, ktorý by hral v nejakom top európskom týme. A on s nimi remizuje. Hej, a on má reálne v Kamerune Choupo-Motinga. Kapitán, hej. Má tam Angisu. Ako nielen, že ten tým Kamerunu je tým, ktorý si pamätáme my z detstva, že to fakt boli takí tí špičkoví futbalisti, to asi nie. Ale ty vole. Predsa len asi to Benin nebude. No, takže... Prostě, no jasný, a prostě Borec, ty vole, jako 8, jako posledních 6 let vůbec to nezvládá všude, kde byl, tak jako ne, že byl špatný, ale byl úplně tragický a pak si stěžuje jako na tohle, jako sorry, ale to je extrémně mimo. A tohle jsou věci, které mě vadí, tohle mě vadilo u Dějí Turého, ty vole, který si stěžoval na to, že nedostal dort, protože má tmavou pleť. Úplná sračka, kámo. Mimochodom, stal si toho Thierryho Henryho. Jako... 29 zápasov, no, 1,07 bodu na zápas, čiže 29 zápasov, 29 bodov. No. Opäť ravím, ja neviem, ako je na tom Montreal z dlhodobého hľadiska. Ja si to môžem otvoriť, že ako skončili v tej lige, kde to oni hrajú MLS, OK. Kanaďania naši, ale aj tak. Je to úplne jedno. On ide do toho týmu, čaká sa od neho nejaký výsledok. Možno keby získal tých bodov o pár viac, tak sú na pozícii, ktorá je uspokojivá pre nich, aby ho nevyhodili. A mohli by sme povedať, že je tam úspešný, pretože hraje v týme, ktorý na to proste nemá. Ale keď ideš do týmu, ktorý na to nemá a si tam posledný, alebo si úplne na spodku, tak jasné, že ťa vyhodia. Lebo očakávajú, že ty ich posunieš aspoň o pár krokov vpred. No jasne. A na to bude posledný. No jasný, jo. No tak pozerám sa na to... No, tak tu oni nejakú históriu tých výsledkov nemajú, ten Montreal, takže neviem, ako na tom boli, každopádne, alebo tu som otvoril nejaký iný Montreal, teraz dobre, Montreal Impact, OK, otvorte sa mi, chcem fakt vedieť, že ako na tom boli v tabuľke, alebo, ale má 1,06 bodu na zápas, ako... To David Moyes mal viac v Sunderlande, podľa mňa. Moyes je králové. A to tam neměl Lingarda v Sunderlandu. Tam mal iba Jacka Rodwella. A Steva Sidwella. No momenta, v minulom roku skončil Montreal 9. v tabulke, aspoň čo mi ukazuje. Tak to zase nie je až taký prúser. No ale asi prúser je to, keď tam získaš bod na zápas, no. A prej, ty vole, ja viem, proč nevyhodili. Je to krutá doba. 29 zápasov, 9 výher, 4 remízy, 16 prehier a skóre mi nepíše, ale ani ho radšej asi nechcem vedieť. Určite pôjde Andri do lepšieho klubu, ako je Montreal Impact. No jasný, podľa mňa bude to trénovať niekoho veľmi silný. Pridelenie majstrovstiev sveta 2022 Kataru Platini neľutuje. Vôbec to neľutujem. Vďaka turnaju sa postavia nové štadióny. Mimochodom, na týchto štadiónoch zahynulo zatiaľ 6,5 tisíc ľudí, čo posunie futbal v daných krajinách na novú úroveň. Štáty ako Škótsko, Írsko, Rumunsko či Azerbajdžan si tak vybudujú základ na to, aby mohli v budúcnosti usporiadať šampionát vo vlastnej réžii, povedal. Ďalej sa tam píše vlastne, že Platini mu bol znížený trest, dostal na 8 rokov, znížili mu ho na polovicu. O čo tam ide? Vždy som hovoril, že si nechám otvorené všetky možnosti. Mala by to byť však práca, ktorá bude pre mňa výzvou. V súčasnosti si však užívam luxus, ktorým je voľný čas, pardon. Čo týka tých štadiónov, tak fakt to tak bolo. Bola to správa, ktorá vyšla v nejakom médiu serióznom, že tí šejkovia z Kataru proste vozia ľudí z Bangládešu, z Pakistanu, z takých tých chudobných krajín a tí borci tam pracujú v dosť otrasných podmienkach a že sa odhaduje, že 6,5 tisíc chlapov na tých štadiónoch zomrelo pri budovaní tých štadiónov. A proč vôbec není potreba, aby to nikto umíral, ne? Tam že niekto umíra, tak... No tak, aké sú tie podmienky na tom... Ne, chápu, ale víš, že proč se tam neudělali jako aspoň jako takový, jakože ne nějaký luxus, nemusí bydlet prostě v Hiltonu, ale prostě jenom, aby tam bylo čisto. Skoro podľa mňa ide o to, že buď tam tí chlapi makajú ako blázni, teraz neviem, neštudoval som to viacej, proste zomrelo tam 6,5 tisíc ľudí, čo si myslím ja. Tí chlapi tam makajú fakt ako blázni. Proste, že robia ako otroci 20 hodín denne a príde vyčerpanosť a podobne. Alebo tie podmienky a tá bezpečnosť na tých štadiónoch je katastrofálna. Jedno alebo druhé. Tak, za mňa nič iné nie je, pretože... Ale kámo, 6,5 litru je extrémne moc, ale... Taká bola správa. Ja skúsim to dohľadať. To je přes... To je jak kdyby je tam stříleli, ty vole, když už nemůžou. Neprekvapilo by ma to, akože vôbec. No tak to zas, ty vole, zase nepřehánělo to. V Saudskej Arabii nemohli mať ženy do roku 2018 ani vodičák, myslím. Já vím, ale... Jako nebudu je tam přece střílet za to, že už nemůžou, ne? Je to tak. Je to 6,5 tisíc a vyšel s tím Guardian. 6,5 tisíc migrantů. Ty píča. A nepíšou tam proč, nebo jak aspoň, nebo něco? Přijde úplnej úlet, ty vole, jako 6,5 litru je hrozně moc, ty vole. Je to 6,5 tisíc, nie samozřejmě za rok, je to píše, že to je za nějaké to období, kdy to bylo oznámené. Tí migranti sú vlastne píšu z Indie, z Pakistánu, z Nepálu, z Bangladešu. Bangladeš je všeobecne, myslím, jedna z najchudobnejších, ak nie úplne najchudobnejšia krajina na svete. Myslím, že ešte Kambodža. Kambodža? Asi mi Kambodža im konkuruje. No a odkedy vlastne má to právo, čiže 10 rokov odkedy je to právo, že bude mať Katar tie majstrova sveta, čiže asi 2012 o tom rozhodli, tak vraj odkedy začali stávať tie štadióny, alebo tak 6,5 tisíc ľudí. No a že každý týždeň to vychádza na 12 ľudí. A pozerám, že prečo. To je úplne šílený, ako... Že to číslo ešte nezahrňuje všetkých pracovníkov z iných krajín. Čiže že tam to môže byť viac, že chodia tam pracovať aj ľudia z Filipín a z Kene, o ktorých dáta vlastne nie sú. A že tam nie sú, ani úmrtia z posledných mesiacov v roku 2020. Čiže posledných mesiacov, dajme tomu posledných 4 mesiacov, v priemere je to 12 chlapov na týždeň, 4×4 je 16 týždňov krát 12 a máš opäť nejakých 200 mŕtvych. No, 150 dajme tomu. Ale proč? Ja furt nechápu, jak tam umírají, kámo. Prostě nemůže, vole, za týden spadnout 12 lidí ze stavby, tyjo, to je sračka, vole. Prostě to je blbost, ty vole. Protože mi to každý týden padlo 12 lidí a vždycky se rozmrdali na hovna. Tak by bylo fakt divný, kdyby si to nikdo nevšiml za rok. Nevím, no. Čekaj, mám tu něco v tomto? Píše tu, že něco, že... Je tu 37 úmrtí ľudí, ktorí priamo súvisia s tou konštrukciou tých štadiónov. 34 je klas... Teraz neviem, tie čísla sú malé, možno to je iba nejaká malá skupinka tých dát, že o nejakých čo vedia. 34 úmrtí je, že akože nesúvisiali s prácou tie úmrtia, tak neviem, či tam zomreli od hladu, alebo od toho slnka, alebo od čoho. Čo niekto zajaloval na silnici. Píše, že including number of workers, ktorí akože skolabovali a zomreli. Čiže podľa mňa to je prepracovanie. Proste, že tam makajú ako blázni, ja si myslím, že to bude ten... To vôbec nedáva smysl, jak im proste dajú ako voľno, že jo, a vymění. Ale chápeš, ako im to tam môžu nechať. Veď tie štadióny sú proste postavené, to je cintorín. Ale ani z jejich, ty vole, to vůbec nemají důvod, aby tam někdo umíral. Jako, já nevím, jestli třeba jim je to jedno, jo, ale ono by úplně stačilo jenom jim dát jako kratší šichty a dát jim to normálně jako na směny a zaměstnat tam těch lidí víc, že on by to nebyl zase takový náklad. Potom tu píšli, že další lidé zomreli, jakože z normálnych príčin, ale to je většinou také normálne príčiny napísané, že nejaké zlyhanie infarkty, nejaké respiračné problémy, ktoré podľa mňa také veci plynú z tých pracovných podmienok, že tí chlapi tam makajú v extrémnej teplote, podľa mňa sa im tam ani nedajú napiť a preto zomierajú. Ale 6,5 tisíc. To je crazy, ty vole. To je úplně nesmysl, jako 12 týdně je prostě šílený. A presne tu píše právě to teplo a podobně. OK. Masaker. Ale tak chlapci z FIFA si zarobili, tak akože prečo, dajme to do Kataru, v pohode. Je to tak, no. Áno. Vilko. Chtěl bys něco povědět lidem? Chcem vybrať aspoň nějaké 3 otázky, ich tu hrozně veľa. A jo, otázky, yes, no tak pojďme na ně. Jsem na to úplně zapomněl, tyhle. Predať v lete Decheu, áno alebo nie? Za mňa tiež áno a dával by som jednotku Dina Hendersona. Tak to je jasný, že nikoho nekupoval. Názor na prestup Hamšíka, ktorý šiel do Göteborgu, do Švédska, podpísal tam kontrakt. Aký máš na to názor ty? Proč ne, ako? Ja neviem, proč ne, klidne, nebo... Chtěl si vyskúšiť novou ligu a hlavne ono teďka v Číne sa nehraje. No, odišiel. No to išiel do toho Švédska. Jo, takhle. No. Ale počkej, ja som četl, že on tam má jít jenom, aby sa rozehrál před mistrovstvím Evropy. No ale mne sa zdá, že podpísal kontrakt do konca sezóny. A v Švédsku sa hraje inak sezóna. Aha, OK. Ale teraz neviem. No tak jestli to jestli do konce sezóny nebude... Podľa mňa to podpíše do konca sezóny. Mne sa dá, že vo Švédsku sa práve hraje tým štýlom. Chápeš, opačne. Jo, to znamená, že vlastne dá euro, dokončí sezónu a podľa mňa Amerika. A tam sa vlastne tiež hraje týmto štýlom. Yes, to by dalo. Ale zase nikto nepovedal, že sa polke sezóny nemôže pripojiť k Neapolu. Teoreticky Zlatan tiež vyšiel v polovici sezóny. A ja. Aký problém? No. Jo. Hele, asi proč ne, jakoby, no, nevím, za mě jako Hamšík tím, že odešel jako vlastně z té Neapole, tak jako pro mě ta jeho kariéra už tak nějak jako skončila, no, vzhledem tomu, že nekoukám na repre slovenskou, tak už to nějak jako neprocítím, že by ještě hrál, no. A za mě prostě, když odešel z Neapole, tak to tak nějak skončilo. Tak. Kto je podľa vás lepší, Bruno alebo Kevin a prečo? Môžeš ty prvý, ja ešte nájdem nejakú ďalšiu otázku, aby bolo aspoň 5. Kámo, za mňa asi furt ako Kevin. Tím asi možná tou vyrovnaností výkonu několik let. Je prostě dlhšie na scéně. Asi tím, že on prostě je dlhší na scéně, dokazuje to fakt několik let a dovedl svůj tým i jako k titulu, přestože k titulům není to samozřejmě jenom jeho zásluha, jo, ale i to, ale hlavně to, že je na scéně prostě dlouho a on je každý rok famózní, každý rok. A možná ještě jeden důležitý faktor, tak mně přijde, že nejlepší zápasy Kevina jsou dost často ve velkých zápasech. A to fakt jako má hrozně málo hráčů, to jako... Fakt minimum hráčů tohle má. Bruno to nemá. A Bruno ne, že by byl úplně vymazaný v těch velkých zápasech, ale není to tak, že by v nich exceloval, zatímco Kevin tam fakt exceluje často v těch velkých zápasech. Takže jako za mě, kdybych si měl vybrat, tak určitě Kevin. Za mě asi tiež, ale Bruno je král. Bruno je král, samozřejmě. A možno by to záviselo samozřejmě vždycky od toho konceptu, čo od toho hráča chcem. Kevin je lepší tvorcári, 100%. Bruno je viac gólový futbalista. A to nemyslím iba penalty. Ak odpočítate od penalty z gólov Bruna, zistíte, že ten borec má stále oveľa viac gólov ako niektorí krídelníci alebo aj útočníci. Čiže Bruno nie sú iba penalty, Bruno sú aj góly z hry, veľký počet, do toho asistencie, veľký počet. A samozrejme aj celkový vplyv na ten klub, čiže... Ale keď hľadaš vyslovene kreativitu, asi vybereš Bruna. Keď hľadaš niečo také možno, že poviem to medzi, alebo viac gólového futbalistu, vezmeš práve toho Brunalda a bude tam dávať šupy. Mimochodom, celkové štatistiky Bruna. On má 16+10. Kane má 16+13. Na rozdiel Kevin má 3 až 11. Čiže v asistenciách je Bruno vyrovnaný Kevinovi. Stále platí, ale že podľa mňa Kevin je lepší tvorca hry ako Bruno, ale... Jo a Kevin hlavně, ty vole, chudák, letos hrál několikrát v útoku, tam nabíhal za obranu, takže... A má i méně zápasov víš, ako Bruno. Jako, za mě furt, jo, a furt toho Kevina jako řadím, víš, přestože ale len vravím, že aj Bruno má prostě 16+10, to je 26 kanadských bodov. Konkurovať mu môže iba fakt Harry Kane. To je nesmysl. A už keď konkuruješ Kaneovi, tak už si povieš, ty vole, tak OK, asi som dobrý. No, tak to asi a je. Posledná otázka, vyberieme toho Martialsa. Zdarom Rožáku. Dva prioritní prestupy pro Liverpool, i když budú všichni zdraví. Prioritní dva přestupy? Pre Liverpool. Za mňa sa to bude odvíjať od podpisu, respektíve nepodpisu Kabaka, ktorého podľa mňa možno aj nekúpia. A potom musíme riešiť stopera. Jo, stoper, útočník. A záložník? Nie. Tak chtěl si dva. Za mě stoper, útočník jsou větší priority. Útočník, vysloveně útočník? Fakt jako gólovej útočník. Aha. Yes, vysloveně hrot. Okay. Hrot prostě. Čistý, ne čistý hroťák, ale prostě čistý útočník, který dokáže se pohybovat a měnit místa, ale prostě. Já to mám video, právě jdem zajtra nahrávat, že 6 útočníků pro Liverpool, mám tam dost zajímavé jména. Okay. Ale mám tam také, že falošné deviatky, viac takých Firmíňov a mám tam aj klasické deviatky, tak to rozdelené je. Jo. Já asi bych už nešel do té falešní, a do té falešní bych šel v momentě, kdyby to fungovalo v Liverpoolu, ale nefunguje to, takže je potřeba nějaká změna. Takže já bych hrál třeba v pozici Liverpoolu 4-2-3-1 s Firmínem na 10, to neznamená, že Firmína prodává. To je těž variant, já bych který tam mám zkusil hrát. Yes, já bych ho zkusil hrát prostě na 10, víš. A případně by na 10 mohl hrát Jota, případně by tam mohl hrát Salah. Prostě těch variant je spoustu, jak by to celé mohlo jakoby vypadat, ale určitě tam podle mě by měla přijít jako nějaká změna, protože evidentně to nefunguje a zkoušet furt to stejný 4-3-3, to je za mě jako velká. Ale za mě je na městě asi aj ten záložník. Oxlade out. Tiago zatiaľ nepredvádza dobré výkony. Milner je proste squad player. No. Gini asi odíde. OK, Gini ho nahradí, dajme tomu Curtis Jones, veľmi štatistický hráč, ktorý je mu podobný. Dokáže vyviesť tú loptu. V tomto je Curtis vynikajúci. OK, povieme si na náhrada. Henderson, Fabinho, to sú také stálice. Otázka, aký bude Hendo ďalší rok, samozrejme nemôžeme vedieť. Naby Keita za mne out. Čiže... Jo. Hele, já ti do toho jenom skočím. Já bych toho záležníka nechtěl skrz to, že bych hrál právě na 2. Prostě 4-2-3-1. A pro mě by byl základ Thiago Hendo, případně Thiago Fabinho. Za mě asi Thiago Fabinho. Za mě Thiago Hendo. Vážně? Fabinho by si nedával? Neviem, ten Thiago, keď si vezmeš, mal by takú trošku istotu väčšiu za sebou. Nebehal by tam šialenie Hendo hore-dole. A možno by sa mohol viac zamerať na tú tvorbu tej hry. Vieš proste, kým ich Thiago. Hendo je proste blázon, ako veľa presuje a podobne. Yes, ale já si myslím, že obě ty varianty by jako fungovaly. Jak s Hendem, protože Thiago hrál s Goreckou a sú to ne úplně, ale dalo by se říct docela podobný typy. Ale i s tím Fabinho by to bylo úplně v pohodě. A za Thiaga by mohl být náhrada právě ten Curtis Jones. Takže já si myslím, že to by jako mohlo stačit na tu zálohu tyhle hráči. Na 10 ten Firmino se Shakirem, na křídlech Jota, Mané, Salah. Samozřejmě se točí, že jo, nebudu hrát všichni 3 na křídlech. A v útoku nějaký střelec prostě. Dává to určitě zmysel, ale za mě, jak by mal Liverpool volné prostriedky, tak myslím si, že aj tá no nemá. To je ďalšia vec, že nemá, no. A tak môže niekoho podpísať zadarmo, možno, neviem, aké som teraz alternatívy. Tak ako môžu podepsať třeba Agera, že jo? To je nereálne asi. Môžu podpísať Tována. No. Práve gólové krídlo. je velmi zajímavá možnost, která ti vlastně nabízí posunout celého do prostředka. Tak to se to dá řešit vždycky. Ale ten stoper, ak by ten Kabak neklapol, čo pravňa možno ani neklapne, oni tam myslím nemajú povinnú opciu, aspoň dúfam teda. Povinná tam není tam povinná. Je tam obce, ale není povinná. Čiže záleží, za mňa to je stále stoper. Ten Kabak sa vôbec neukazuje nejako dobre. To náno, není to Diaz. No, to není, no. Tak je ešte mladý, má 20 rokov, ale ak by ho nekúpili, tak samozrejme stoper a potom, ako povedal Luky, útočník, ale za mňa je to také aj s tou lomkou toho záložníka, pretože ten odliv tých záložníkov je tam veľmi veľký, ale fakt brutálne veľký. Za mě fakt ne, za mě to fakt čistě útočník se změnou rozestavení, protože ano, pokud chceš hrát na 3 záložníky, tak ti tam chybí ten záložník, ale pokud to přepneš na 2, tak ti tam vlastně vůbec nikdo nechybí. A máš tam 4 hráče, který se točí, máš tam 2 Hendo Fabinho, který se točí mezi sebou a máš tam 2 Thiago Cartis, který se točí spolu. A za mě v tom otázka nevidím ten problém. Ako on, OK, není teraz produktívny, to je prvý problém, ale on ani reálne nehrá dobre. Otázka, bude tam hrať dobre na tej 10? To je otázka, ale to nemusí tam hrát on. Tam může hrát na tej 10 Žota, že jo? V momentě, kdyby přišel Tován, tak tam může hrát Salah. Ako áno, môže na 10, ale opäť potom ideš na to, že ty vole, a čo tá lavička? Prvá voľba Shaqiri, druhá Origi. Vieš, alebo Firmino ešte, ktorý hraje zle. V momente, kdy ti přijde Tován, tak tam máš toho Tována. No, ako podpíšu, ale keď sa bavím vyslovene o 2 hráčoch, a že hrať to primárne s tým Firmínom, no, okay. Tak ten tretí aj tak musí... No tak to ne, tak no, to tam nemáš nikoho na lávce. To je prúser, no. Jo. Firmino hraje zle, ty vole, yes. OK, dáš tam Žotu, môže hrať Salah, Žota, Mane a ten útočník nový, ale ty vole, kto z lavičky? Yes. No, Firmino, to je problém. Uvažujeme, že hrá zle. Origi, Shaqiri, ako... Zlatý Marcial z lavičky asi. No. Asi jo. Takže neviem, ten záložník to je tak podľa mňa ruka v ruke s tým záložníkom, aj pri zmene rozostavenia. Ja tomu Firminovi už veľmi nejako neverím. A vek je ďalšia vec. Salah ku 30-ke, Mane ku 30-ke, Firmino ku 30-ke. Jo, to ale zabudli sme na jedno meno, a to som rád, že si to povedal s tým vekom, že som na to prišiel. Je tam Harvey Elliott, ale hodne mladý, ale v Championship hodne top výkony. Ale či bude miešať karty ďalší rok, toto neviem. Ale v Blackburne hra fakt vynikajúco, klobúk dole. Kámo, jo, o něm jsem právě typíčo. 5 gólů, 9 asistencí, kámo. Ale stále má len 17. Ako viem, že futbalisti v 18 začali, no právě. Ale má 5+9 z Championship. Ako viem, nie je to možno... Ale to práve mi to príde veľmi dobré. A to je Championship, hra v Blackburne v 17. To nie je zle. Otázka, či s ním môžeš rátať ako s tým hráčom, ktorý bude ten druhý náhradník, poviem to. Asi ešte nie. Kámo, no, ale na druhou stranu Greeny taky ty vole to zvládl. Možno by to záviselo aj od tej predsezónnej prípravy. Napríklad. Kdyby sa tam chytnul, tak jo. Ale vôbec by ma neprekvapilo, ak by tento borec hostoval ešte aj ďalší rok v nejakom podstatne lepšom týme. Ale mohlo by to byť jo. Aj náš... Ale byla by to škoda, kámo, podle mě, kdyby hostoval. Já si myslím, že je to škoda, že on by už měl zůstat v Liverpoolu. I když by nebyl třeba první, ale byl by druhá varianta. Tak si myslím, ale otázka, že by měl zůstat. Je on to riešenie, ten nákup, už teraz? Pretože on môže byť kľudne ten hráč, čo nahradí toho Maného, ten ďalší rok až aj napríklad. Právě, to jsem chtěl říct, za mě by měl přijít ten Tován zadarmo a ten Elliot zůstat, aby tam prostě oni dva byli. Čiže mi to príde ako dobrá voľba. Sam ten Tován som strelil iba skrz to, že je zdarma, áno. No jako to střelilo, mě ta varianta hodně líbí, my jsme ho řešili několikrát tady, takže určitě jsem bych... A kontrakt, ako pozerám, stále nepodpísal nový, čiže stále je to možnosť veľmi reálna, ale ten Elliot, treba ho tam rátať. 5+9 v Championship 17 má nejakú túto výpovednú hodnotu. A ďalšie hosťovanie dopadne Stopra. Ako tento, ako sa volal ten taký velský supertalent jeden čas, čo tam debutoval v 16 v Liverpoolu a teraz neviem, ktorú ligu hraje. Yes, viem, koho myslíš. Woodburn, myslím, alebo neviem, jak sa menuje. Yes, tam bol potom ešte jeden taký podobný talent, ktorý mal byť veľký a nedopadlo to už potom dobre skrz tie hostovačky, pretože stále hostovať tiež nie je dobré. Uh-huh. Čiže asi by som rátal aj s tým Eliotom ďalší rok. Je to tak? Je to tak určitě. Takže dneska tady byl zase Marťas. To byl Marťas, no. Marťas tady byl, tyhle. Ten se sem dostane, když nepřijde. Ne. To je závodák, tyhle. Je to tak. Je to tak. Dobrý, hele, tak díky, kdo jste to doposlouchali až sem. A vidíme se zase buď na konci tohohle týdne, nebo příští týden u dalšího podcastu. V sobotu podcast s Barsou a stredu tá Liga majstrov. No v neděli vyjde, my dáme v sobotu. Ja som to bral, že to rozprávaš aj mne. Som sa spíš bavil s lidmi s tebou. A ja by som bol rád, keby sme dali aj to PSG Barsu, lebo ja to asi budem pozerať s takým očakávaním, že to Barsa otočí. Už len skrz to, že to... No jasne, tak raz to už dokázali, tak to je také... Ja si to zapnem. Kámo, to by musel hrať breakaway od začiatku. Ja si to zapnem, budem fangiť Barse, aby to dali. To je jasný. A už len fakt len ku tomu, že to raz dokázali a nepozerať ten zápas skrz, že už je to rozhodnuté. Aha. A potom to zmeškať mi príde ako obrovská chyba. Tak ako koukat na to budu určite. Otázka je, jestli to budem streamovat. Ono tak je rozdíl, když se koukáš, hodíš si nohy na stůl, vemeš si tady k tomu tyhle pivko. Tak to je jako rozdíl, než když musíš dávat úplně pozor a reagovat na ty věci. Ale bol by som rád. Takže, ale kdyby byl Honza ready, tak jsem pro. To aspoň jenom potřebuji vždycky u těch streamů pokecat, když tam jsme jako ve dvou, tak prostě je lepší, když tam máš těch lidí víc. Určitě áno. Takže ak by do toho šiel Honza, boli by sme extrémne radi. A to je asi všetko. Nezabúdajte, ak strihate videá, chceli by ste strihať videá, vilkovskytv@gmail.com, môžete mi tam písať, ja to preletím zajtra, viem, že vy to zajtra ešte tam nebudete, ale kľudne mi tam môžete poslať zase e-mail, ja ten e-mail kontrolujem a to rozkecané vyjde asi v stredu, štvrtok, ale kľudne napíšte v piatok, ja si to pozriem. Čím viac strihačov, tým lepšie. Osobná skúsenosť je taká, že tí ľudia, ktorí tam už ostanú nejaký prvý týždeň, dva, tak s nimi už vieme pracovať dlhodobo. Ale veľa ľudí urobí jedno video, prestane, alebo dokonca mi napíše a to ani jedno video neurobí. Preto radšej väčší nábor a zistiť, že z 50 ľudí máme reálne 5, ako sa spoliehať, alebo 2, ako to urobiť tým štýlom, že myslím si, že mám 2, ktorí nakoniec neurobia aj tak nič. Čiže kľudne píšte a ja to postupne stále nejako odpisujem. Každý deň tam naletím, odpíšem raz, dvakrát a je to... Takže tak. Yes. Je to tak, tak díky teda ještě jednou všem, co to poslouchali až sem, nejenom až sem předtím, ale až sem teď, až sem teraz a mějte se přesně tak, jak chcete.